So, hello, good morning, everyone. Great to see you all here in this lovely room, impressive room, maybe one of the most impressive ones we've ever been to. And my name is Jan Geis. I'm the Secretary General of EUFORES, the European Forum for Renewable Energy Sources. And we are extremely happy to be here in Estonia in your parliament today to hold one of the many workshops that we do all over Europe in parliaments to discuss the latest and future situation of renewables. So we're really happy that you're all here. But before we start and I explain to you a little bit who we are, what we do, and what we want from you, I would like to thank those who helped us to organize this. And of course, a general thanks to the Economic Affairs Committee and the Environment Committee to help us organizing it, because it's the most important thing to open the door so that we can get into your parliament. And special thanks to Mrs. Kaja Kallas. She could not make it, of course, today. Then also to Marcus Hansen, very good old friend of EUFORES, traveling with us all over Europe sometimes. Also to Rainer Vakria, chair of the Environment Committee. And well, to all the other speakers, but I will introduce you later on when you are supposed to come on stage. So what we would like today is to discuss the latest situation of Estonia in renewables. What is your political plans? What is really happening out there in the landscape? What is your business sector there doing? And what are your plans for the future? And as we heard, Estonia is one of the shining examples in Europe to already have delivered basically their 2020 target, which is great news. And we actually want to learn from you how you did that job, because I think other countries have to learn here. But before we go into details, who is EUFORES? EUFORES, the European Forum for Renewable Energy Sources. It's a network of members of parliament in the European Parliament and the 28 national parliaments of the European Union, with a mission to promote renewable energy and energy efficiency. So we have these two sides, which are for us two sides of the same coin. And we are basically a network of members of parliament, a forum for exchange, and we organize quite a lot of different things. And one of the biggest ones, and several members of this parliament have been there, is the so-called Interparliamentary Meeting. It's a gathering of members of parliament from all over Europe, each year in a different national parliament. And I know, Marcus, you have been with us in Athens, for example, and we will have our next one in Lisbon in October. Next year we'll be in Austria. And if our discussions from yesterday materialize, we might come back to Tallinn in the future to have a big interparliamentary meeting here. Then, of course, we have regular meetings in the European Parliament. So you can imagine we have several members of European Parliament meeting in a closed circle with commissioners regularly. So, of course, the Commissioner for Energy, for Climate, Environment, Business, Industry. We have a regular exchange here to promote renewables and efficiency. Then, like this one today, we travel a lot Europe to do national workshops and also to hold talks with members of parliament to really learn what's going on in the member states and to bring that knowledge back to Brussels, because you can imagine Brussels is sometimes far away from the reality down on the ground where the things really have to get established. And it's just really rewarding and a good tool for us to really learn what's the different situations in the member states. Beyond the parliamentary work, we also, the Secretariat of EUFORES is running several projects. And on the renewable side, we have the so-called Keep on Track project, which is part of this today. We do this within this project because we want to learn if all the member states are on track towards the target in 2020. And again, Estonia is already at the final target, not even on track, they're even beyond track, actually, because you're so good here. And the idea is really to learn, is Europe really going the right way, or is it rather going back and slowing down in that respect? And we try to establish events and information that helps member states to move on. But now, also, the most important thing, we have a board of presidents. You might know them, Claude Thomas, who is the president, but also our vice president, Fiona Hall, is here today. She came in to Tallinn yesterday evening. And it's a huge pleasure that you could make it, because you're also very busy in these times. And also a third president is Anni Podimata. And beyond the three former presidents, we also have an extended board of 20 members of European Parliament, really from all political groups. And to be honest, that's the beauty of this network of EUFORES, that
You find Friends of Renewables and Efficiency in basically all political groups, and they joined forces there in order to develop good renewables and efficiency policy, and Fiona is one of the drivers there. And so if you know about the Renewables Directive and the Efficiency Directive, and they have been done in the role of the European Parliament by the core people of EU4S, and among them, of course, Fiona. So Fiona, welcome. Good. Yes, these are just some examples where we've been to national parliaments, like the German Parliament, French Parliament. We were just in the UK, Fiona and I. And again, this is on the Keep on Track project. We tried to establish a sort of a early warning system, because you can imagine to wait for Eurostat figures, it takes 3 years until everything is really settled and arrived in Brussels. And until European Commission reacts, it also takes time. But we wanted to have a much quicker way of learning, are we really there? Do we deliver, do renewables grow in the way they should? Or do we have to react early on? Because you can imagine, if you wait 3 years to know what happened 3 years ago, we are almost at 2020, basically, and it's just too late to react politically. And let me mention one specific thing. I don't want to go too much into details, because it's about you today, not about me here. There's one very helpful thing that we also developed in the Keep on Track project. It's a so-called a legal help desk. So we gather all the information, the good practice examples from the project, and also legal advice, which is free for members of parliament and governments. So they can call this legal help desk and get some feedback, how to implement the Renewables Directive, how to implement what the national action plans and so on. So whenever you have a question, feel free to give us a call and to use the legal help desk, because I think it's just helping making the implementation smoother. Good, coming back to the workshop, I stop here and I would like to invite Fiona Hall, the Vice President of EU4S, member of the European Parliament, member of the Liberals, of the ALDE group, and one of the leading experts in renewables in the European Parliament. Fiona. Good afternoon, and thank you very much. I've spent 10 years on the Industry Research and Energy Committee of the European Parliament, and I have been very involved in all the renewables and energy efficiency legislation that's gone through during that period. And I've really appreciated being part of EU4S, because it's an opportunity to actually talk to people in the industry and to get a better technical understanding of the challenges facing renewables. And I would like to think that that has helped make the legislation better, because we have the possibility of this direct contact with industry, so they can tell us what's working and what's not working. And the other thing that I found particularly useful in EU4S is actually this, the contact with national parliamentarians, because there isn't really such a thing as European renewables policy. Whatever's decided at a European level, it's put into practice in the member states, and it's national parliamentarians who are directly getting the feedback from their citizens about what the anxieties are, if there are some, and also what the opportunities are. So these kind of interparliamentary occasions are really helpful as well to give a good understanding of what's going on the ground. And, you know, when I look back over the last 10 years, I think it's been a bit of a roller coaster. It's been up and down on renewables. The high spot was probably the decision to have a 20% by 2020 target in 2007, and then the Renewable Energy Directive that was passed as a result of that. And unfortunately, from that high point, we then came to the economic crisis. And what we saw was a lot of countries struggling economically and pushing back against some of the commitments that they'd made, because they were feeling that they perhaps had a feed-in tariff that was very inflexible. And we ended up in some countries in a rather perhaps negative state of mind. But I think that has suddenly changed completely, and it's changed because of Ukraine. Because
What renewable energy sources are, in addition to being low carbon, is indigenous. They're our energy. It's energy that we can produce ourselves, and it has a massive implication for energy security. As a Liberal Democrat, my party's in government in the UK with the Conservatives, and we've had our fights with the Conservatives because they're not very keen on renewable energy, and they have been trying to pull back and not go forward with the ambition that I would like to see. But yesterday, in the UK, one of their big supporters, one of the Conservative Party's big supporters, a London city financier, came out with quite a remarkable statement. And he said to the Conservatives in government, "What are you doing? Putin has put energy security back at the top of the agenda." And this is what he said: "It's up to us to ensure we understand and act on the long-term threat. And that is certainly not by turning our backs on renewable energy, no matter how persistent or loud the voices against it." So I hope that that will mark a change in direction for the Conservatives, because it's a real wake-up call as to why we need renewables now. So I don't think this workshop could possibly have come at a better moment. We didn't realise what was going to happen when it was planned, but it means that the story of what Estonia is doing on renewables is extremely important, and it's something that certainly I want to hear in detail, because it, as Jan said, it has much to offer other countries in the EU as well. Thank you very much. So thanks, Fiona. I would like to invite Margus Hansen, a member of the Foreign Affairs Committee and head of the Support Group for Sustainable Energy of the Riki Kogo. And he's also the co-host of the workshop today. So Margus, I'm happy to give us your welcome. Tere, kogunenud, siia kogunenud inimesed, nii külalised kui ka omad inimesed. Mul on suur au ja hea meel teid kõiki tervitada ja tänada Euforasid selle võimaluse eest meil siin täna kokku saada. Säästva energia toetusrühma nimel ma kahe mõne sõnaga iseloomustaksin meie kolmeaastast tööd, kasutades ära seda võimalust ja seda tribüüni, mis mulle on antud. Väga paljud ka siin saalis viibijad on meie toetusrühma liikmed. Nimelt üle veerandi Riigikogu liikmetest kolm aastat tagasi kogunesid säästva energia toetusrühma. Ja ehkki neid toetusrühmi siin Riigikogus on üle 50, arvan ma, et meie toetusrühm on siiski üks selliseid, mis koguneb väga oluliste teemade arutamiseks. Me oleme tegelikult ju läbi käinud väga laia spektri nii energiasäästu kui ka taastuv energiat alal. Alustades energiasäästust, siis ju ei ole paremat või efektiivsemat investeeringut energiamajanduses kui energiasäästu. Ja seetõttu me oleme oma koosolekutel arutanud esiteks liginull energia teemat, mille raames majade soojustamise ja projekteerimise teemat, mis tõenäoliselt tulevad järjest rohkem päevakorda. See tähendab, et see, kuidas majad ja hooned oma alguse saavad, sellest sõltub ka nende edasine elukäik ja elujärg. Aga tulles taastuvenergia erinevate allikate juurde, siis siin kohal olgu taastuvenergia kojale suur tänu öeldud selle eest, et ta on meid toetanud ja aidanud igatepidi ja korraldanud ka näiteks väljasõidu Pakri tuuleparki, kus me oma silmaga ja mis oli ka muuseas kõige siiamaani kõige osavõttu rohkem üritus meie toetusrühmal. Rene Tammist on olnud alati meie koosviibimistel ja seetõttu on meil ka olnud selline administratiivne tugi, sellepärast me oleme ju tavaline vabaühenduslik toetusrühm. Võib isegi öelda, et töötame õhinapõhiselt.
ja seetõttu me sellist administratiivset tuge väga vajaksime. Me oleme tegelenud sellise uue ja toetamist vajava taastuvenergia allikaga nagu biogaas. Ja mul on hea meel, et viimased uudised rahandusministeeriumist ja aktsiisivallast on soodsad biogaasi tootjatele. Kindlasti on see ka üks võimalusi 10%-lise transpordi taastuvenergia eesmärgi täitmisel. Samuti oleme tegelenud üllatus-üllatus tänasel päeval välja vaadates, aga päikesenergia või päikesepatareide tootmise tutvunud päikesepatareide tootja tööga siin samas Tallinna lähedal, NAP Solars, on täiesti konkurentsivõimelist toodangut pakkumas. Ja seda nimekirja võiks jätkata või seda loetelu võiks jätkata. Ja ma loodan, et tänane seminar, nii nagu ka meie toetusrühma varased seminarid, mis puudutavad rohkem strateegiat ja poliitikaid on puudutanud, on väga viljakad ja annavad mõtteid tulevikuks. Aitäh! So, thanks a lot, Markus Hansen. I would like to invite Raina Vakra now, Chair of the Environment Committee, to give us a presentation about implementation progress of renewable energy policies in Estonia. Aitäh, tervist kõigile ka minu poolt, nii külalistele kui ka kõigile oma maja inimestele. Ja kõigepealt ma muidugi tahaksin soovida teile kõigile head looduskaitsekuu algust, mis teile algas, nii et palju õnne teile kõigile selle tähtsa päeva puhul ja selle tähtsa kuu puhul. Mis puudutab minu ettekannet, siis oli korralitel väga selge palve, et nii nagu maja ehitus selleks, et ehitada katust on vaja, kõigepealt ehitada vundament, ehk mina oma 10 minutiga püüan teha sissejuhatuse kõigile, viiele järgnevale ettekandele. See on ühelt poolt harjutus mälu värskenduseks ja teiselt poolt see kõigile neile, kes hiljem hakkavad diskussiooni päeva teisel poolel pidama, et oleks pidepunkte, mida arutada. Pealkirjal siis taastuvenergia poliitika rakendamise edusammud Eestis. Kõigepealt on ikka nii, et kui Eestis millestki räägitakse, siis eestlase, kes küsitakse, et kas sul on mingis valdkonnas uudiseid, siis on küsimus, et kas kõigepealt hea või halb uudis. Tore traditsioon on ikka kõigepealt rääkida hea uudis. Seda on ka siin täna juba sissejuhatuses ära Jan Keisi poolt rõhutud, et Eesti on tõepoolest 2011. aasta andmetergi ainus Euroopa riik, kes on juba oma eesmärgi 2020. aasta puhul taastuvenergia puhul täitnud. Teisalt, et ei jääks keegi loorbeitele puhkama ja ei arvaks, et meil oleks millegi üle arutada, siis kohe vastukaluks ka halb uudiseks see, millega me tuleb rohkem tegeleda, puudutab siis transpordisektorit, mis vajab järgmistele aastatele olulist tähelepanu. Põhjus hästi lihtne, aastaks 2020 peab transpordisektoris olema taastuvenergia osakaal vähemalt 10%, praegu on aga teadupärast Eesti vastav näitaja alla 1%. Et selleks, et halvas saaks hea, on hetkel konkreetselt 3 tööpunkti. Esiteks on kindel eesmärk võtta transportisektoris kasutusele biometaan gaas. Teiseks hakkame varsti just siin majas arutama vedelkütuse seaduse muudatust, millega pannakse kohustus lisada mootorikütustesse biolisandit. Ja kolmandaks ikka selline, et oleme ju alustanud elektriautode laialdasema kasutusvõtuga ning rajanud üle-eestise laadimistaristu. Miks on siin just selline nagu unelmate elektriauto, sest kui meil eile oli ka õhtul au austatud peasekretäriga kohtuda, siis oli üheks teemaks just see, et teadupärast siis eelmisest nädalast alates on kõigile eestlastel võimalik koos ühe pangaga liisida siis Teslat, ehk siis tänast elektriautode lipulaeva. Kui me vaatame strateegilise eesmärke, siis loomulikult ka järgmistes ettekannetes tuleb põhjalikult juttu selles, et praeguses
geopoliitilises olukorras on kodumaiste ressursside kasutuse võtt üks väheseid lahendusi selleks, et parandada oma energiasõltumatust. Ja loomulikult mõistlik on seda teha taastuvenergiaga, mis jätab loodusele tunduvalt väiksema ökoloogilise jalajälje. Kui vaadata nüüd laialt pildis Eesti võimalust, siis loomulikult on kaks sellist olulist punkti, nii nagu ka härra Hanson naljatles ütles, et vaadates õue, lisaks päikesele on kindlasti mets, mis on siis 50% Eesti maisma pindalast, ja teises kindlasti tuuleenergeetika ja kõik, mis seotub siis tuuleenergeetika arendamisega. Need on need võimalused ja annavad selle baasi, mis tõepoolest aitaks täita meil oma eesmärgid ning samal ajal, kui me vaatame Euroopalt laiemalt, siis aidata koostöömehanismide, ehk näiteks siis statistika kaubanduse kaudu, täita ka oma taastuvenergeetika eesmärki just odavamalt ka teistel liikmesriikidelt. Alati kui on häid mõtted ja häid ideid, siis tuleb küsimus, et kust tulevad kavandatud vahendid ja kust tuleb raha. Selleks, et kõrgelt hüpata, on alati ka raha tarvis. Hetkel on lähiaastatel eelarve pool kavandatud kahes suuremast nii-öelda valdkonnast, ehk kõigepealt Euroopa Liidu oksjonirahadest, ehk ligi 43 miljonit eurot transportisektoris alternatiivse kütuse kasutule võtuks biogaasi arendamine ja 5 miljonit eurot väikeelamute taastuvenergia kasutusel võtu ja küttesüsteemi uuendamise toetamiseks. Ning Euroopa Liidu 2014 kuni 2020 vahenditest kõigepealt siis 43 miljonit kaugkütte katelde renoveerimiseks ning kütusevahetuseks ja 9 miljonit biometaani tootmise ja transportisektori tarbimise toetamiseks. Kui vaadata nüüd laiemalt ja meie tänase selle päeva ülesannet, siis kuigi pealkirja on see, et millised võimalused pakuvad taastuvad energiaallikad Eestile, siis mina kutsun ka kõiki neid, kes hiljem diskussioonis osalevad, ikkagi mõtlema ka laiemalt ehk Euroopa Liidu väljakutsete peale. Kui me vaatame numbreid ja protsente, siis Euroopa Liidu taastuvenergeetikasse investeerimise osakaal on pidevalt languses. 40% 25% aastal 2012 kogu maailma investeeringutest. Kui me võrdleme ennast näiteks Hiinaga, kes investeeris 2012 aastal 65,1 miljonit USA dollarit taastuvenergeetikasse, mis on 20% kasv aastaga. Kui me vaatame USA-d, ka Ameerika Ühendriike, kes investeeris 35,6 miljonit dollarit, ja Euroopa Liit kõigi oma toonase siis 27 riigiga kokku umbes 69 miljonit dollarit, siis selles osas on näha, et muu maailm jookseb võrreldes Euroopa kiiremini. Ja see on kindlasti koht, kus nii Eestil, kus meil täna kõigil siin saalis on põhjust maha istuda, seda arutada, et kuidas seda saaks muuta. Nii et ma soovin kõigile teisipäeva ilusat looduskaitsekuud siin Eesti Vabariigis ja nagu ka peasekretär Jan Keis ütles, et loodame, et ühel päeval ka siis suur parlamendi istung Forese nime all jõuab ka Tallinnasse. Aitäh teile! So, thanks a lot, Rainer Vakra. That's really, that would be really a big plan to establish that in the coming years, to come back with the interparliamentary meeting. I would like to invite Anto Leppiman. He's the Deputy Secretary General for the Energy Ministry of Economic Affairs and Communications. And you will give us an update on the current and planned renewable energy policies in Estonia. Welcome and hello. Aitäh ja tere päevast, lugupeetud Riigikogu liikmed, lugupeetud Euroopa Parlamendi liikmed, honored guests, lugupeetud külalised. Et kui ma sain tänase kutse ja tulen ettekannet tegema meie ministri asemel, proua Urve Palo palub teid kõiki tervitada, kahjuks ta pidi sõitma visiidile, seekord Eesti siseselt, Setumaale, ja ka tutvuma natukene energeetika küsimustega, nimelt siis ka seal nurgas tegeletakse taastuvate allikate arendamise ja siis erinevate võimaluste kasutusele võtmisega.
et kui ma sain selle kutse ja vaatasin neid teemapüstitusi, siis mul tekkis küsimus, et ega me nüüd Eesti poolt ei räägi kõik ühte seda sama juttu, et härra Vakra kõigepealt, siis mina, siis Keskkonnaministeeriumist Jörgen Talkop ja hiljem ka eks Rene Edambist, et siis kui ma midagi kordan, siis antke mulle andeks. Aga ma natuke tahaksin ennem seda, kui ma lähen sellise väga puhta taastuvate statistika ja hetkeseisu juurde, rääkida sellest laiemast plaanist, et mida siis Eesti hetkel teeb oma siis energiapoliitikaga ja kuidas see energiapoliitika võib potentsiaalselt mõjutada meie majandust. Eile tuli siis ütleme meedia vahendusel meile suhteliselt selline ärevaks tegev uudis, et Eesti majanduskasv olevat peatunud. Ametlik andmed veel ei ole, aga tõenäoliselt ta esimeses kvartalis tõepoolest niimoodi kujuneb. Ja ühe põhjendusele toodi välja see, et elektri hind on tarbijatele odavamaks muutunud. Ja me oleme paremini ühendatud teiste riikidega. Ehk siis see tekitab sellised vastakaid tunded, et ühest küljest tarbija vaates peaks olema hea, samas majanduse vaates just kui on halb. Aga tegelikult, kui me mõtleme selle uudise peale ja mõtleme ka näiteks selle pildi peale, kus me võrdleme ennast näiteks Põhjamaade ja siis ütleme Lääne-Euroopa riikidega oma SKP ja energia lõptarbimise kontekstis, siis tegelikult ma arvan, et Eesti liigub oma energiapoliitika kõiges suurem ühendatus teiste riikidega ka tarbija vaates energia hindade alla toomine. Tegelikult täidavad seda eesmärki, et meie majanduse struktuur lihtsalt muutub arenenumaks ja me tõepoolest liigume sellise lääne-euroopaliku majandusmudeli poole. Ehk siis energeetika tegelikult ei peaks ja energeetika ressursid ei peaks olema sedavõrd suure osakaaluga meie sisemajanduse kogu toodangus. Nii et mida me praegusel hetkel siis vaatame, on väga selgelt see, et tõepoolest kutsule esile ka sellised struktuursed muutused meie energiapoliitikas või vähemalt siis vaadata pikemaliselt ette, mis moodi me võiksime nüüd liikuda. Me oleme koostamas siis hetkel uut energiamajanduse arengukava, mis on siis mõeldud kuni aastani 2030, visiooniga kuni 2050. Eesmärk on tegelikult liikuda samas siis ajaraamis, nagu seda teeb ka Euroopa Liit praegusel hetkel. Ja arengukava on ette valmistatud uuringut analüüside kõik võimalike ekspertgruppide näol juba tänaseks rohkem kui 2 aastat. Ja hetke seisuga oleme siis sellises staadiumis, kus me hakkame majandusministeeriumis seda arengukava kokku kirjutama. Novembriks tuleb ta esitada siis Vabariigi valitsusele ja loodetavasti on ta piisavas valmidusastmis, et teda on võimalik ka selle aasta lõpuks siis vastu võtta. Ja mida me seekord teeme selle arengukavaga teistmoodi kui varem, on see, et me väga selgelt vaatame, kuidas energeetika sektor saaks panustada Eesti konkurentsivõimesse ja Eesti majandusse. Ehk siis, et liikuda natukene sellisest kommunaaltüüpi sektori käsitlusest rohkem turumajanduse poole ja tõepoolest pikemajaliselt ette prognoosida, kuidas meie energiamajandus saaks aidata kaasa siis Eesti majanduse heale käekäigule tulevikus. Nii et kahtlemata arengukava vaatab oluliste eesmärkidena nii keskkonnahoidu, nii tarbija hinda, kui ka loomulikult varustuskindlust, mis Eestile on väga oluline küsimus, aga kõik nad on allutatud tegelikult üldise siis konkurentsivõime tõstmise alla. Ja käsitleme me siis seal arengukavas loomulikult elektrituru ja kaugkütteturu küsimusi, aga väga selgelt me pöörame oma tähelepanu ka siis energiakasutusele teistes sektorites, elamumajanduses ja transportisektoris, kus tegelikult energiasäästu potentsiaal on tohutu võrreldes näiteks siis nende tavapäraste energeetikasektoritega. Ja nagu juba eelkõnelejal ütlesid, kahtlemata
kohalike kütuste tootmine, kohalike taastuvate kütuste tootmine, on ta siis biogaas või sellest saadud biometaan või bioetanool, on kindlasti meie suures fookuses, aga loomulikult ka kohalikud kütused, mis ei ole taastuvad, aga mis ressurss meil on Eestis olemas, siis põlevkivi ja põlevkivist toodetud tooted on kahtlemata siis vaatluse all. Mida siis tegelikult või mis moodi siis valida välja parimad stsenaariumid või parimad tuleviku liikumise teed, siis sisuliselt me olemegi proovinud selle arengukava ettevalmistamise raames teha noh, sellised analüüsid või ütleme majandusmõjude analüüsid, et kuidas üks või teine stsenaarium võiks Eesti majandusele tulevikus mõjuda, lähtuvalt siis majandusmõjudest ja lähtuvalt ka ressursi kasutusest. Ja tegelikult kõik need stsenaariumid on allutatud siis noh, sisuliselt niisugustele indeksitele ja me üritame siis vaadata, et noh, mis stsenaarium võiks olla ühes või teises sektoris parem. Ja ma tutvustan küll mitte veel arengukava, vaid arengukava ettevalmistamist, aga see majandusmõjude hindamine on tänasel päeval tehtud ja sisuliselt siit hakkavad ka välja kooruma meil arengukava jaoks võimalikud stsenaariumid, et mis moodi riik peaks edasi liikuma, ehk siis erinevates energeetikasektorites võtame me siis elamumajanduse koos kaugküttesektoriga, võtame me siis elektrimajanduse, transporti, energiatarbimise või kütuste tarbimise, no peamiselt siis põlevkivi kaevanduslimiidi näol, siis kõik need näitavad siis kahes perspektiivis kuni aastani 2030 ja kuni aastani 2050 seda, et milline valitud stsenaariumitest on kõige mõistlikum. Ja stsenaariumid on valitud siis lähtuvalt sellest, milline on siis riigi sekkumistase, kas me laseme edasi minna no, sellise sisuliselt mitte sekkumise kujul ühel või teisel sektoril või tegelikult riik väga tugevalt sekkub regulatsioonidega ja siis ka võimalik, et toetusmeetmetega. Ning põhimõtteliselt see tulemus on siin. Ma ei hakka selle kõike ajapuudusel küll üle käima, aga mida ma tahan tegelikult siit näidata on see, et kahtlemata majandusmõju on positiivne kõik võimalike stsenaariumite korral peaaegu, mida rohkem riik sekkub, mida rohkem ta suunab tõhusamalt energiat kasutama alamsektorites, seda parem majandusmõju on. Ja teiselt poolt me vaatame ka siis ressursi tõhusust, et kui me ühte või teist siis tegevust teeme, suuname sektorit või sekkume rohkem, et siis kuidas see mõjutab Eesti ressursi tõhusust. Ka siin tegelikult on näiteks kaugküte ja transportisektoris suund sama nagu majandusmõjuga, ehk siis mida rohkem panustame ressursi tõhususse, seda parem on ka majandusmõju, aga tuleb sisse selline klassikaline dilemma loomulikult keskkonnahoiu ja põlevkivi vahel, et loomulikult mida rohkem kasutada põlevkivi, seda paremini läheb meie majandusel, samas ressursi tõhus on madalam, nii et kindlasti on arengukava välja töötamisel siin selliste dilemmade juures võimalik siis nüüd poliitikutel hakata hindama, et noh, millise kaaluga siis vaadatakse keskkonnahoidu sisuliselt ja millise kaaluga siis panust meie majandusse, nii et sisuliselt, mida me selle arengukavaga tahame teha, ongi tegelikult väga selgelt oma majandust turgutada. Tänased indikatsioonid näitavad, et vähemalt enamikus sektorites on panustamine energiasäästu taastuvatesse allikatesse ka igatepidi mõistlikum majanduse kontekstis ja jääb sisse vaid küsimus fossiilkütuste kasutamisest. Tulles taastuvate juurde, ja ma saan aru, et ma just juba räägin oma aega täis, aga ma siiski käin mõned slaidid üle. Ma ei hakka ette puristama seda taastuvate toetusskeemi, mis tänasel päeval on. Juba mitu korda räägiti, et Eesti on oma siis seda 2020. aasta eesmärki 25% taastuvatest allikatest energiabilansis täitnud.
jah, 2011 aastal statistika järgi see nii oli. Ja tõenäoliselt siin on kaks põhjust, miks me oleme täitnud. Et kui siin oli küsimus, et noh, kas Eestist peaks õppima või Eestil peaks õppima, mis moodi siis taastuvat osakaalu saavutada, siis ma arvan, et hea pool kindlasti on siin olemas ja selle näol, et meil tõepoolest 2007 aastast kehtiv toetusskeem on töötanud siis taastuvelektri osakaalu suurendamiseks. Taastuvelektri osakaal on suurenenud võrreldes 2000 aastaga rohkem kui 1000%, 1300%. Ja põhjus on see, et me alustasime lihtsalt nullist. Ehk siis, et ühest küljest on selline kasv olnud meeletu, teisest küljest jällegi, kui me vaatame, et Eesti elektritarbimine on tõepoolest väga pisike võrreldes teiste Euroopa Liidu liikmesriikidega, ainult siin kuskil 7 teravaid tundi, siis loomulikult seda osakaalu saavutada on tegelikult suhteliselt lihtne, eks ju, et seda saab teha mõne sellise keskmise suurusega koostootmisjaamaga ja mõne tuulepargiga, nii et kindlasti on seal ka omad põhjused olemas, miks see osakaal on seda võrd kiiresti kasvanud. Aga kindlasti ka toetuskeem, et ta tõepoolest on olnud tehnoloogia neutraalne, suhteliselt lihtne ja tundub, et turuosalistele väga hästi ka hetkel sobinud. Ja ma lihtsalt tõstsin ühe slaidile kokku kõik need pildid, ehk siis tõepoolest taastuvate osakaal elektritootmisel on märkimiselt suurenenud, peamiselt kuskil kolmandik ulatus siis tuulest ja kahe kolmandik ulatuses biomassist, puiduhakkest, meie taastuvelallikad või taastuvelektri siis pärineb. Ja kui vaadata elektritootmisportfelli, siis tänasel päeval tõepoolest, siit on 2012-2013 aastat on puudu, vabandust, et kuskil 85% on meil siis põlevkivi osakaal ja cirka siis 13% on taastuvatest allikatest elektri osakaal. Kus on taastuvate osakaal väga tugev ja väga suur, on loomulikult küttesektoris. Kahel põhjusel kaugküttes kasutatakse järjest rohkem puiduhaket ja ei kasutata mitte sellepärast, et selle oleks väga massiivselt toetatud, kuigi ka investeeringutoetuse on siis kaugkütte katlamajad ja koostootmisjaamade rajamiseks märkimiselt antud. Aga tänane situatsioon on lihtsalt sedavõrd palju puidukasuks. Puiduhakke megavattunni hind on Eestis siis cirka 18 eurot, maagaasil näiteks 40, ehk siis juba ainuüksi muutuv kulude pealt on hinnavõit kahe korda, nii et selline puhas majandussituatsioon soosib väga tugevalt taastuvate allikate kasutamist kaugkütte sektoris. Ja Eesti on ka riik, kus juba ajaloolistel põhjustel tegelikult väga märkimiselt kasutatakse siis küttepuid ka kodumajapidamistes, et väga paljud kodud siis saavad soojaks läbi ahjude ja kaminete kasutamise. Härra Vakra tõi välja meie transportisektori probleemi. Tõepoolest taastuvate allikate osakaal peaks kasvama 10% aastaks 2020. Täna on ta alla 1%, 2011 aastal 0,2%, ega ta väga märkimiselt tõusnud ei ole. Nagu mainitud, vedelkütuse seadus on selle jaoks ette valmistatud, mis näeb siis ette biokütuste kohustusliku osakaalu transportikütustes alates 2016 aastast, mis graduaalselt kasvab siis kuni 7%. Ja täiendavalt on siis Euroopa Liidu struktuurivahenditest ja ka CO2 koodimüügivahenditest, mis laekuvad siis koodimüügist, planeeritud siis biogaasi projekte, esialgu siis pilootprojekte, et aru saada, et kus kohas on need kitsaskohad ja hiljem ka siis biogaasi tõepoolest neid pudelikaelasid või kitsaskohti lahendama üsna märkimisarsed summad, nii et kindlasti biogaas ja hiljem ka siis puhastatuna biometaan võiks märkimisväärselt rolli mängida meie transporti sektoris. Ning kahtlemata ka elektritransport, mis küll tõepoolest ei suuda kindlasti sellesse 10% väga märkimisväärselt panustada,
kuskil siis 0.5% ulatuses, aga kahtlemata siis nendest AU kvootide eest saadud raha eest rajatud üle-eestiline siis laadimisvõrgustik on juba olemas. Me peame seda edasi kasutama võimalikult tõhusal viisil ja hetkel siis Majandus-Kommunikatsiooniministeerium töötab välja edasis tegevuskava, mis saab siis, kui see elektriautode toetuskeem saab otsa. Ehk siis kindlasti soodustusi hakatakse tegema elektriautode ostmiseks. Küsimus, kas see on mõistlik jätkata siis nagu investeeringu toetuse läbi või mingit muud moodi. Nii et kahtlemata taastuvate osakaal tõuseb meie energiabilansis veelgi ja hetkel me tõepoolest oleme siis üsnagi aktiivne partner ka Euroopa Komisjonile, et suruda väga tugevalt siis paindlike koostöömehanismide ja statistikakaubanduse teemat, et Eesti siis taastuvenergia ressurssidest võiksid siis osa saada ka teiste Euroopa Liidu liikmesriikide elektritarbijad. Üks teema, mis tuleks kindlasti ära mainida, on see, et kui ma ennem mainisin elektri, taastuvelektrile ja koostootmisele makstavaid toetusi, siis hetke seisuga on meil ette valmistatud siis selliste toetuskeemide muudatused. Hetke seisuga muidugi jutumärkides, sest et nad tegelikult on olemas meil Riigikogu menetluses peaaegu juba 2 aastat. Kuigi sisuliselt ei ole selle 2 aasta jooksul jõutud sellega liiga palju tegeleda ja põhjus on see, et taotleme siis Euroopa Komisjonilt konkurentsi peadirektoraadilt riigiabi luba siis selle uue toetuskeemi jõustamiseks. Meil ei ole eri arvamusi, aga samas protsess ei ole ka lõpuni jõudnud, nii et loomulikult me jätkame seda surumist. Aga milles on siis küsimus või milleks seda toetuskeemi muuta? On pigem see, et täna olemas olev toetuskeem, kus siis igale tooretud ja müüdud elektrikilovatt tunnile antakse peale fikseeritud summa toetust, ei ole väga pikaajalises perspektiivis jätkusuutlik. Kui elektrihinnad tõusevad turul, siis tähendab see seda, et tegemist on ülekompenseerimise võimalusega ja see kindlasti ei ole siis keskkonnaabi suunistena olla lubatud. Nii et sisuliselt see uus toetuskeem võtabki selle arvesse, et sätestada niinimetatud siis lagi taastuvelektri või koostootmise toetusele ja arvestada siis turu hinda ühe komponentina seal lae sees. Loodame, et me jõuame konkurentsi peadirektoraadiga peagi finishisse ja me saame siis ka siis Riigikogu menetluses selle seaduseelnõu või Riigikogu saab siis selle ära menetletud. Et kuidas me selle eelnõuni jõudsime, oli tegelikult üsna pikk protsess ja toimus see siis läbirääkimiste olemasolevate taastuv elektri ja koostootjatega, et sõlmiti lausa siis Majanduskommunikatsiooni ja taastuvenergia koja vahel vastav memorandum, mis võttis neid muutusi ja või võimalike muutusi läbi arvesse. Ja üldine hoiak oli seal see, et jah, me küll saame muuta toetuskeemi, aga me ei tohi olemasolevatele tootjatele teha olukorda halvemaks. Ehk siis sellist tagasiulatuvat mõju üritasime võimalikult palju vältida. Ja kui on huvi, siis selle uue toetuskeemi kohta, ma mõtlen väliskülalistele, et siis siin tegelikult on neid slaide veel, et siis pärast saab neid täpseid numbreid vaadata. Ja selline peaks välja nägema siis aastal 2020 meie taastuv elektri ja koostootmise pirukas, ehk siis nii tuult, biomassi, erinevate suurustega tootmise seadmetes, natukene ka hüdroenergiat võiks moodustada siis meie taastuv elektri portfelli. Aitäh, minul rohkem slaide ei ole. So thanks a lot, Mr. Lepperman, for those details. It's extremely interesting. And I would like to invite now Jürgen Tolkopp, head of the Climate and Radiation Department in the Ministry of Environment,
to talk about the opportunities the renewables hold for Estonia. Thanks a lot. Aitäh, lugupeetud Euroopa Parlamendi saadikud, Riigikogu saadikud. Aitäh korraldajatele kutsumast Keskkonnaministeeriumi rääkima taastuvenergia küsimustest. Kindlasti väga oluline on ka meie poolt siin alati arutelus hoida. Mina olen Sjörgen Talkop Keskkonnaministeeriumist kliima- ja kiirusosakonna juhataja. Me tegeleme rahvusvaheliste kliimaläbirääkimiste Euroopa Liidu erinevate kliimapoliitika meetmete rakendamise ja samamoodi ka siis jälgime seda, et kõik kasvuhoonegaasid saaks korralikult üle arve peetud nende üle. Eestil on kasvuhoonegaaside osas läinud võrreldes 1990. aastaga väga, väga hästi. Me oleme selle üle väga uhked, et meie kasvuhoonegaasid on vähenenud 50%. Aga eks nüüd oluline on see, et kuidas edasi minna ja hetkel käivad arutelud 2030 paketi kohta kliimaenergia osas Euroopa Liidus. Sarnaselt Rando Leppimanile asendan mina ka oma ministrit siin, kes siis homme nendest aruteludest ka osa võtab. Eesti riigi kindel arvamus on see, et järgnevat eesmärki kasvuhoonegaaside osas on vaja seada aastas 2030 ja kindlasti peaks olema ka taastuvenergia osas eesmärk, et luua kindlus siis kogu sellele sektorile, et nende tegevustega, mida on tehtud juba mitmed aastad Euroopa Liidus, et nendega minnaks edasi ja need on endiselt olulised. Ja taastuvenergia osas, nagu juba eelkõnelejad on rääkinud, et Eestil on samamoodi oleme teinud tublisi samme ja et need kindlasti on plaanis ka need jätkata. Et siis tõsta taastuvenergia osakaalu Eesti energia miksis. Kindlasti kui minna edasi heitkoguste vähendamisega, siis taastuvenergia hakkab mängima aina suuremat rolli. Täna juba oli ka juttu transportisektorist, kus me teeme mitmeid samme kindlasti aastas 2020, et saavutada oma 10% eesmärki, aga kui sealt edasi, näiteks juba vaata 2030 aasta poole, kus me peame vähendama ka arvatavasti transportisektori heitkogused, siis aina täiendavad samud ja võimalikud uued lahendused muutud aina olulisemaks. Et kindlasti pakub olulis sisendid selle jaoks praegu majanduskommunikatsiooniministeeriumi poolt ettevalmistatav energiamajanduskava, kus siis käiakse välja erinevad lahendused, aga kindlasti selles osas diskussioon peab jätkuma, et me oleksime suutelised aastaks 2030 oma kohustusi täitma. Ja nagu toodud ka välja, et Eesti jaoks kindlasti on oluline oma siseriklike ressursside kasutamine ja see taastuvenergia valdkond loob selleks päris head võimalused nii siis biomassi kui tuule osas näiteks. Kui rääkida üldisemast kontekstist globaalsete läbirääkimiste raames, siis ka seal taastuvenergia muutub aina olulisemaks, et plaan on jõuda 2015 aasta globaalse kokkuleppeni, mis hakkaks jõustuma aasta 2020 ja et seal saavutada need globaalsed vähendamise eesmärgid kindlasti on taastuvenergial väga suur roll mängida. Taastuvenergia uute võimsuste rajamise hinnad on erinevate uuringute andmetel langemas ja samas on see tootmiskvaliteet tõusmas. UNEP-i hiljuti koostatud analüüsi järgi ligi pool võtta välja suuremahuline hüdroenergia, ligi pool eelmisel aastal rajatud energiatootmisvõimsusest üle maailma oli taastuvenergia võimsused. Et selles suhtes on näha, et oluline muudatus on toimumas ja tänu taastuvenergia ligikaudu 1 miljard tonni CO2 jäi siis õhku paiskamata. Et see on need numbrid ja mõjud on väga suured. Tõsi jah, investeeringud eelmine aasta juba teist aastat järjest taastuvenergiasse maailma üleselt on vähenenud. Ühelt poolt tulenevalt sellest, et päikeseenergia on läinud
odavamaks ja efektiivsemaks. Teise poolt sellest, et on olemas endiselt teatav poliitiline ebakindlus maailmas. Ma arvan, et kindlasti esiteks Euroopa Liidu poolt 2030 paketi osas kiire kokkuleppimine ja teise poole pealt siis globaalse kokkuleppe saavutamine 2015 aasta aitavad seda ebastabiilsust vähendada ja loovad investoritele selle kindluse, et jätkata suuremas mahus investeeringuid taastuvenergiasse. Aga nüüd siis paarist võimalusest, mida meie näeme, mis võiks olla taastuvenergia osas Eestil. Esimene kindlasti seoses suurema taastuvenergia võimsustega, mis siis tuleneb, millest saame suurema energia iseseisvuse ja samamoodi puhtam õhu, väiksemad mõjud keskkonnale, mis just kindlasti keskkonnaministeeriumi vaatepunktist väga, väga oluline. Ja samamoodi viimasel ajal on enam tuuakse välja just väiksemad kulutused tänu sellele tervishoiule ja läbi selle siis üleüldse ühiskonnale. Kindlasti peame jätkama innovatsiooni ja uute tehnoloogiate turule tulemise toetamist ja nende turu kõlbulikuks saamise toetamist. Et oleks võimalik Euroopa Liidul siis ikkagi jätkuvalt olla taastuvenergia osas selline esimene tegija, kuigi jah, nagu Rainer Vakra tõi välja, et Euroopa Liit investeeringud osas on natukene jäämas teistest riikidest taha, et kindlasti selles osas peaks tegema pingutusi, et see olukord muutuks. Eesti puhul, nagu juba mainitud, head biomassi ja tuuleolud kindlasti aitavad meil ka siin just neid võimsusi saavutada ja nagu samamoodi räägitud, et Eestile kindlasti pakub väga palju huvi statistiline ülekandmine võimsuste osas, et ka teised Euroopa Liidu riigid saaksid oma kohustusi kulutõhusalt täita ja ma arvan, et nende mehanismide korralik tööle saamine muutub aina olulisemaks ka 2030 eesmärkide saavutamise osas, kuna kui seal läheb olukord samaks, mis on praegu, et siis on Euroopa ülene taastuvenergia eesmärk, siis selle saavutamiseks kindlasti mingeid mehanisme on vaja. Ja teine suur võimalus Eesti jaoks võib-olla ongi see, et on näha, et maailmas on järjest suurem soov taastuvenergia võimsuste arendamise peale, et Eesti peaks leidma aina uusi võimalusi, kuidas panustada sellesse, et see muutus maailmas toimuks. Ja see muudaks ka võib-olla meil kliimamuutuste alas diskussiooni rohkem kui selle pealt, et meil on vaja teha edavajalike tegevusi kui selle peale, et see on meie jaoks võimalus ja meil on võimalus ise oma majandust arendada selle läbi, et me viime neid vajalike tegevusi ellu. Tõsi jah, juba Eestis on mitmed tegevused toimumas, nii kas või näiteks tuuleenergia või päikseenergia alal, aga seda kindlasti sooviks näha, et see oleks laiemalt. Et seda peab kindlasti veel põhjalikult mõtlema, et kuidas sellel kaasa aidata, et see Eestis tõesti niimoodi saaks olema. See oleks minu poolt kõik. Aitäh! So thanks a lot, Jürgen Talkop, and now it's my huge pleasure to invite Adina Georgescu. I'm very happy that you made it from Brussels, from the European Commission, from DG Energy, from the Unit for Renewables and CCS Policy, to give the Brussels perspective of the European Commission about what's the situation for Estonia and what chances do you have based on renewables. Hello, Adina. Hello, everyone. Thank you for inviting me here. I will not repeat what my previous speakers already said, that Estonia has done a very good job in terms of achieving the 2020 renewable energy target. That is a fact. Well, the challenge is to make sure that the target will remain achieved by 2020, but I think you won't have any problems in this sector. My presentation will give you an overview of the current policies
at EU level or in the renewable energy sector, I will briefly go through the progress towards the 2020 targets, the progress done by all member states. I will brief you a bit on on the latest policy initiatives, what we have been doing lately in the European Commission in terms of renewable energy sources, and the focus right now is on support schemes. After that, I will give you a brief overview of the 2030 framework and with the discussions that are currently going on how to achieve how the EU could achieve the 27% renewable energy target set at EU level by the communication, and this also in the context of the international events that are currently going on just at the European border. So in terms of climate and energy, where do we stand right now? The current renewable energy targets have been discussed at EU level, discussed between Member States, the Commission and the Council and the European Parliament in 2008, and the whole legal frameworks setting these targets came into force in mid-2009. So this is quite recent, five years ago, when the whole process of supporting and highlighting the importance of renewable energy sources began. So where do we stand 5 years later? Well, a lot have changed compared to the 2009 state of play. First of all, the financial crisis occurred. We've seen that there has been a fall in private investment in the renewable energy sector, and not only in the renewable energy sector. The financial conditions for getting a loan have tightened. They became stricter. State budgets shrank. The consumption, the energy consumption due to the economic contraction also reduced, which meant that less energy was needed to be produced, which had an impact on the renewable energy sources. In addition to the financial crisis, we have seen good news as well. The large deployment of renewable energy sources led to a decrease, a rapid cost decrease, decreasing the price of technology for renewable energy sources. To give you an example, the price of the PV reduced by 70%. So renewable energy technologies are gradually becoming competitive with the other technologies on the energy market. We've seen in the past 5 years, a development and use of shale gas at the international level, especially in the United States, which have been and this increase in the use of oil and shale gas has had an impact and changed a bit the structure of the energy, the whole energy system at international level, and the way the actors are playing around. We've seen a rising demand at international, at a global level, and this demand is set to continue. This increase in demand is set to continue. A rising demand leads to rising energy prices. So just to give you a number, by 2030, the world economy is set to double, which would lead to a rise in the energy demand by one third. So this is quite a lot. And we have also seen during this past 5 years, we've seen a review of the nuclear policies as an effect of the Fukushima accident. More and more member states are re-evaluating their nuclear policies, and we have seen what's happening in Germany
with the planned nuclear phase out. So we are right now standing in the completely new economic and energy context. We are also we are also finding ourselves in the new international unforeseen context. As Fiona said a couple of months ago, we wouldn't have thought we would be here and having a discussion and looking at energy from the perspective of an international, let's say, from the context of the European of the Ukrainian situation. Just to come back a bit to where we're standing right now. We have been talking about the 2020 current renewable energy targets. These are the latest Eurostat data, the latest being 2012, because we have learned from Ian that the Eurostat is quite slow in processing all the numbers the member states give to it. The situation, it doesn't look bad. It looks rather, let's say, optimistic and promising. We have quite a number of member states that have already achieved the target, like Estonia and Sweden, that has already overtaken the target, and also Bulgaria and some others that are very, very close to achieving the target. We also have a few of them that are a bit lagging behind compared to the indicative trajectory that they have to follow in order to reach the 2020 target. But the overall picture looks good and promising. However, these are the numbers for 2012. And as we have seen in the previous slide, we have been going through a financial crisis which led to a decrease in investment. So in 2012, the investment in renewables was still in a good shape. But since then, it has been quite affected. And we have also, I will get back to that later, we've seen a decrease in the support schemes, decrease and a reduction in the support schemes for renewable energy sources, which might have an impact on the numbers for 2013. So the challenge is, as I said, also in the context of the Estonia progress, the challenge is to make sure that we reach the 2020 target, that the EU and the member states reach their national targets. As I mentioned earlier, we've seen a rather steep decrease in sudden and disturbing, in certain circumstances, decrease of the support given to renewable energy sources. We've seen that investment support has been scraped off in certain countries, but what is more worryingly is the fact that member states, governments, national authorities have chosen to reduce suddenly, in certain situations, the support for renewable energy sources. And while in certain cases that was, let's say, reasonably founded, in other situations the changes occurred suddenly and without involving the stakeholders. They have been done in a non-transparent manner, and while we understand the need for reducing support caused by the possible overcompensation, the way to do it has been, the way to carry out these changes have, in certain cases, has been done in a rather, unfortunate and inappropriate way. That is why, considering the changes that have been happening in terms of support scheme throughout Europe, and in a rather worrying way in certain cases, we have published, the Commission has published in end of last year, we published guidance on support schemes. And that has also been doubled by the newly adopted
Environment and Energy Aid Guidelines, who these two documents are looking at supposing some renewables from a similar perspective. And they are, well, aiming at creating, let's say, a context for set designing and adjusting renewable energy sources, with the main principles being that overcompensation must be avoided at all costs. That when an adjustment is to be carried out, that should be done in a transparent and non-disruptive way. That the pool scheme should be flexible but yet stable. It might sound a bit difficult, but that can be achieved. And when setting a support scheme for renewable energy, that should be done in a cost-effective manner. And the whole aim is that as technologies mature over time, support for this technology should be gradually phased out, so that in the end they become competitive on the market. In addition to that, renewable energy sources have to be integrated in the market, and that would lead to a larger deployment and a reduction of the support. In terms of types of support schemes that are to be used, we've seen that, considering the aim of integrating renewables in the market, considering this aim, feed-in premium seems to be the most, appropriate and most flexible mechanism in terms of providing adequate and cost-effective support to renewable energy sources. So we've seen a rather a shift in terms of moving from the rather rigid feed-in tariff system. We've seen this shift at EU level towards a more flexible feed-in premium system. As mentioned, support scheme reform will eventually lead to the integration of renewable energy sources in the short-term markets. Investment decisions, private investment decisions, are led by the support schemes, by the type and by the amount of the support scheme. And since the support scheme is the prerogative of the setting, the support scheme is the prerogative of the national authorities, of the national government. There you go. You have they're at risk of being at the whim of the national government. So how can we tackle? How can we make sure that that national governments do not take abrupt decisions in terms of changing the support schemes? Well, as stakeholders, we encourage you to get in contact with the national authorities and make sure that you are involved. We also encourage national governments to have a constant dialogue with the industry and with stakeholders and consumers, and to make sure that all the actors are involved and you strike the right balance in terms of support given to renewable energies. As mentioned earlier, there is envisaged that the support for mature renewable energy sources is to be phased out. And this has also been highlighted in the 2030 communication adopted earlier. Where do we stand, as I mentioned, in terms of renewable and energy and climate? We had the package, the Energy Climate Change Package, in 2008-2009. We presented a roadmap for 2050 in 2011, and right now, which is also setting
down the vision, which is laying down the vision for the energy sector in the European Union in 2050, integrating this milestone of 2030. And we have presented a communication on 2030 framework for climate and energy. I have mentioned earlier that these are the main elements that are being laid down. So we have at this moment for the 2020 targets, I will just briefly review them. 20% reduction of greenhouse gas emissions level compared to 1990, at least 20% share of renewable energy sources in the final energy consumption at EU level, and 20% the share of target for energy efficiency. While in the 2030 communication, we have a 40% reduction of greenhouse gas emission levels, an EU target of 27 at least, because that's a key word for us, at least 27% of renewables in the final energy consumption. However, this is not to be broken down in, at least this is the wording of the communication, this is not to be broken down into national targets as the current 20% target. While for energy efficiency, the work is still going on there. In addition to this, we've learned from the past experience of implementing the 2020 package, and the communication put forward indicators and the new governance system. And the key indicators for the key indicators that are going to be periodically assessed, and the Commission would come with policy measures are the following. There will be carried out monitoring of these indicators. The energy price differentials are going to be assessed. Comparison between the energy price in Europe and the energy price in our trading partners, countries, is going to be assessed and reported upon. The diversification of imports, the share of domestic energy sources will also be assessed by the Commission. The level of improvement of smart grids and connections between member states, and the level of achieving the interconnection targets in terms of electricity between member states is also going to be assessed. The intra-EU coupling energy markets is something else that the Commission is going to look at, since the creation of and the coupling of energy markets is a prerequisite for creating the unique energy market. Competition and market concentration in the EU member states is going to be assessed as well, and the technological innovation, patent, R&D measures are going to be looked at. And as I said, the Commission will come with appropriate measures if necessary. The new governance system, the stepping stone of this system is represented by the national plans for competitive, secure and sustainable energy. Since so far we had different plans, or National Renewable Energy Action Plan, a National Energy Efficiency Action Plan, and National Reduction Plans for Greenhouse Gas Emissions. It has become visible that consistency is needed, consistency between these sectors, that eventually they all go in the same direction. These national plans for competitive, secure and sustainable energy are going to be looking at these three sectors, and the Commission is right now working on the guidance on how this new governance system is going to work, to look, and on the contents of these national plans, more detailed overview of their content.
We have a mandate from the European Council to do this this year, to carry out, to come with a proposal. Member states, they have to prepare these plans based on an iterative process. They also have to take into consideration the plans of their neighbors, since the decision taken by one member state is affecting their neighbors, since we all live in an integrated life and interconnected. The Commission is going to assess the member states' plans and the self-taken commitments in these plans, and we will come up with our conclusions. However, this whole policy, this whole work comes, of course, with challenges, the energy costs. In addition to, the energy costs were created by the additional renewable energy production capacities, where our energy systems are aging, and investments are needed in infrastructure, investments are needed in replacing old power plants, investments are needed to replace aging transport, transmission infrastructure, and we also face rising fossil fuel prices driven by the international context and by the rising energy demand. We also need to meet the climate energy targets that are already agreed upon. Therefore, there is a need for additional investments to achieve the 2030 framework. We have carried out our assessments in the impact assessment. And there is a need for additional 38 billion investment per year. There are differences. Another main challenge is represented by the differences between member states. Because member states, as we have seen, some of them, all of them, they have their own national interest at heart, especially when it comes to energy. And in the new context, energy security is likely to drive most of the member states' decisions linked to energy and renewable energy. So, in addition to the whole energy security context, it is obvious that the energy security, the discussion on the 2030 framework is likely to be centered on how to ensure equitable burden sharing between member states, and that would be affordable for all. At the recent European Council in March, the decision on the 2030 climate and energy framework was postponed to the October meeting, and by that time we have to come up with the Commission will have to come up with its view on the governance system. However, right now the interest and the focus has been shifted towards energy security, and we have been asked by the Council to come up with to present a roadmap, an assessment of the EU energy security, and a plan for reduction the EU energy dependence. And this has been triggered by the situation in Ukraine. And we have to come up with these documents by the 26th of June. So right now, what we're working on is on the whole governance of thinking in the context of the energy security, as these two aspects have to go to be consistent, and they have to come hand in hand. While what is the role that Estonia can play here? Well, as already mentioned by the previous speakers, Estonia has set a good example. So you could share your a good example in terms of using renewable energy sources. You can share your best practices and the lessons you have learned with other member states. However, you are also, together with the other Baltic member states, you have a special situation in terms of being interconnected with the other member states.
So that is something that I know you are focusing, you are concentrating on, and this is something that we also take into consideration. So from Estonia, we would expect to have to continue the good work done in terms of renewable energies and to have to keep its commitment towards reducing towards its climate change objectives and in terms of increasing its share of renewable energy sources, also in the post 2020 framework. If you need more information about the 2030 framework, this is where you can find it. Thank you very much for your attention. I hope I didn't speak for too long. No, Adina, I think since there's so much changing and happening in Brussels, it's definitely worth to discuss that. So thanks a lot for the update. I think there's lots of work ahead, also for a new European Parliament and a new cabinet of commissioners. And I would like to invite and also say a big thank you to Indrek Tarand now, who is an Estonian member of European Parliament, that you, despite the campaigning at the moment, you made it to join us here today. And you will now try to bridge the situation between the Brussels level and the Estonian level, and what your perspective is in that. Thank you. On juhtunud selline viga, et minu assistendid ja kõnekirjutajad on mulle teinud inglisekeelse kõne. Ma ei hakka seda tõlkima. I will read it in my Finnish-sounding English. Thanks for organizing today's event. And Honorable Fiona Hall, I'm very happy that you could make it to Tallinn. Actually, I'm personally not an active member of EU Forest because I'm represented by Claude Turmes, the very brain of this European Parliament in energy issues and the fellow Green Group member. And also, I feel confident when Fiona Hall, Graham Watson, Paul Rübig and Vittorio Prodi are dealing with the problem, so it sooner or later will be fixed, I'm pretty sure. So clearly, the Ukrainian crisis has changed the security paradigm, though we have to see how our energy-dependent member states will accommodate this change. Quite worryingly, some parties have started to abuse the situation by calling for more fossil fuels, shale gas and nuclear energy without asking any questions. The solutions cannot be that simple. Why? Because we are talking about sustainable energy. Russia aside, had we had this talk years, if not decades ago, we would not be in the unsustainable situation we are today. And actually, I like to point out that the EU Forum for Renewable Energy contains inherently also the important notion, other notion, because it can be read like EU for energy security. So the logic of replacing Russian fossil fuel with other fossil fuels leads us back to the same place. How can we change direction? Let us first take stock of the energy situation. Firstly, progress towards fulfillment of renewables to 2020 targets are good, both in EU and in Estonia. The EU 28 is about the indicative trajectory. Estonia has almost fulfilled its 2020 renewables target already in 2011. 2030 framework proposed by the European Commission in January 2014 is very problematic. And it's not your fault, Adina. It's actually the combined non-result of European institutions because of the euro crisis. We didn't have time and attention for more long-term issues. The primary focus on CO2 reduction target of 40% encourages fuel switch from coal to gas rather than the development of indigenous renewable sources. And we also heard recently enthusiastic statements by the Polish Prime Minister Tusk in that vein as well, which is regrettable. EU-level binding target of 27% for renewable energy sources by 2030 has low ambition level,
framework also puts forward unclear governance structure and does not propose national binding targets, dismantling effectively well-functioned mechanism and transferring the EU powers in the field back to the member states. Energy efficiency measures are thus completely absent. European Parliament is in favor of three mutually reinforcing binding targets for 2030. Ambition level of at least 30% of renewables, 40% CO2, and 40% energy efficiency. New Parliament might change this stance. Therefore, it is essential that the future energy and climate policy would be in high priority list during the election debates. And that explains also why I do campaign under the EU Energy Efficiency Directive, representing personally A-class energy. Now to Russia again. Its aggression against Ukraine has changed the context in which we discuss the future energy and climate policies. EU reliance from imported gas has increased from 43.5% in 95 up to 67% in 2011. From imported oil, 74.3% in 95 up to 85% in 2011. This is the Eurostat data. Russian share in the imports of natural gas, although decreasing in last years, is still 30%. Imports of crude oil, 35%. Although in 2013, EU gas consumption decreased by 1.4%, the consumption in Germany increased by 6.4%. There are a number of EU member states where natural gas plays important role in the primary energy consumption, and who are at the same time highly dependent on Russia, such as Hungary, Italy, Latvia, Lithuania, Slovak Republic, Austria, Germany. In all these member states, gas represents more than 20% of primary energy, and reliance on Russian gas is about 30%. In my country, it's 10%. The bottom line of this is as follows. Sustainable energy solutions are way out from reliance on Russian oil and gas. European Commission should, in its report on energy dependency due in June European Council, come up with an altered 2030 proposal which takes into account changed security situation. Adina, please take notes now. It should include, first, clear focus on the take-up of indigenous renewable resources and promotion of energy efficiency. More stress on heating and cooling. One third of natural gas used in the EU is used for heating homes and offices. Renewables in heating and cooling are in the EU abundant and cheap replacement for natural gas. Secondly, more stress on solidarity in the EU energy policy in order to achieve greater cohesion and avoid steps that weaken the security situation of EU Eastern member states. European Commission should apply more aggressively its competencies in the field of competition, environment and energy policies to counteract the Russia's divide and rule approach in the EU. Further integration of energy markets in the EU via market rules and interconnections, more transparency in the market and reinforcement of the market rules by the regulators. Opening up segments in the energy markets that are today controlled by the transmission system operators, including balancing markets and auxiliary services markets. More smartness in the grids. We saw it in the Commission's presentation, but it's the eternal desire of members of the European Parliament, the only elected representatives of European citizens, to help Commission to come up with ambitious products, documents, plans, rather than to rely on complacency of its leaders. I'm not speaking about civil servants, of its leaders, to have a mediocre compromises with the European Council. So to conclude, there is no metaphor or comparison to energy. Energy is energy, irreplaceable and vital to our lives. And when elected, I will be probably the only Estonian MEP trying to join the ranks of ITRE, Industry Research and Energy Committee,
in the European Parliament. And it's mostly because we will elect Claude Turmes as the vice president, so he has less time. And I will try to do my best that the Commission and the Council understand the necessity of these policies and the importance of weaning Europe off of Russian gas. Thank you very much for your attention. So, thanks, Indrek. That's a very strong message from Brussels. So, last not least, our good friend René Tammist, he's the director of the Estonian Renewable Energy Association, and he was also quite a while in Brussels working on these topics, so you also know perfectly the links between Estonia and the European Union. But you give us an update on how you see the energy security perspective or from the Estonian perspective at the moment. Many thanks, Jan, for this kind introduction. Honorable European Parliament members, honorable members of Riigikogu. First, thanks UFORES for organizing this event here in Tallinn. It has been an absolute pleasure working with you in the past. So today, many thanks for being here. If you don't mind, I will switch to Estonian, although my presentation is in English, so that to fit the audience. Ma teen väga lühidalt ülevaate siis sellest, mis minu arvates võiks muutunud julgeoleku situatsioonis energiapoliitikas iseäranis Eesti kontekstis. Ja katsun siis võimalikult vähe teie aega siin selleks kasutada. Kahe sõnaga taastuvenergia kojast organisatsioon on asutatud 3 aastat tagasi juba, koondades enda alla siis taastuvenergia assotsiatsioone ja tootjaid. Ja organisatsiooni lõppeesmärk on täielik üleminek taastuvatele allikatele. Eestis oleme ka selleks produtseerinud erinevaid visioone, mida me siis oleme jõudumööda üritanud ka teiega jagada. Nüüd siin on olnud päris mitu ettekannet, mis on toonitanud taastuvenergia jõudsate edenemist Eestis ja see on tõsi nii ka olnud just iseäranis küte- ja jahutuse sektoris on progress olnud väga hea, aga nüüd ikkagi, et korraks endale silme ette tuua see tänane situatsioon, peame vaatama otsa, et kui suure osa siis tegelikult taastavad allikad ju moodustavad ja millised on siis erinevad teised allikad, millest me oma elektri ja soojuse toodame. Transportist ei ole mõtet rääkida, sest seal on ligi 100% ju fossiilsed allikad. Dominantne on endiselt ikkagi siis toetamine fossiilsetele allikatele nii soojusmajanduses kui ka elektrimajanduses ja iseäranis juhin ma siin tähelepanu sellele soojusmajanduse osale, et ehkki maagaas on 10% või kõigest kümnendik meie primaarenergia tarvimisest Eestis, siis enam kui kolmandik soojusest toodetakse maagaasist. Ja lisaks on siin ka palju teisi fossiilseid kütuseid soojusmajanduse bilansis ja ometigi eelnevad ettekandjad juba toonitasid, et taastuvate allikate hinnaeelis on väga suur, et ometigi ei ole see hinnaeelis olnud selline, et oleks kiiremini julgustanud neid investeeringuid taastuvate allikate kasuks iseäranis soojusmajanduses tegema ja see sunnib küsima, miks see nii on olnud. Aga siis energiajulgeoleku seisukohalt, kuidas ma näen neid probleeme, on siis äärmiselt kõigepealt Eesti ei ole integreeritud ikkagi täna veel endiselt Euroopa energia võrgustikega. Elektrimajanduses on toimunud progress läbi uute ühendust, ent siin on vaja kindlasti jõupingutus jätkata gaasi osas endiselt tegub Balti riikide näol siis saarega. Siis teine osa, mis on selline muret tekitav, on see, et meie energiatootmisseadmed on vananenud ja nad on väga kontsentreeritud siis Vene piiri äärde ja juba mainitud suur
gaasi osakaal soojusmajanduses. Ja kolmas, millest siis härra Tarand juba rääkis, on siis Euroopa Liidu dimensioon, et see kahtlemata mõjutab väga selgelt ka Eesti julgeolekut, kui siin erinevad Euroopa Liidu liikmesriigid tulenevad siis oma suurest sõltuvusest Vene riigi energiaressurssidest võtavad positsioone, mis murendavad meie siis rahvuslikku julgeolekut. Ja mida siis võiks teha? Vastumeetmed siis suurem integratsioon Euroopa Liidu energiavõrgustikesse, aga mis on selline ära unustatud nii Euroopa kui ka Eesti tasandil on selline fookus soojusmajandusele ja härra Tarand siin tõi välja need proportsioonid, et kus millises liikmesriikides on näiteks suur osakaal maa gaasil primaarenergia majanduses, siis tegelikult nendest liikmesriikides võib ka välja tuua selle, et seal on väga suur osa maagaasis kasutatakse soojuse tootmiseks. Ja see on oluline nagu tähelepanek, et millised siis meetmed võiks siis kasutada. Ja elektritootmises oleks kindlasti vaja tänases julgeolekusituatsioonis pöörata rohkem tähelepanust detsentraliseeritud lahendustele, hajutatud lahendustele siis, ehk siis tootmisvõimused paigutada üle riigi laiali selliselt, et sellise põhimõttega, et need tootmisvõimused oleksid võimelised siis ka kriisisituatsioonides tagama elektriga varustatuse ja siin on vaja ümber korraldada nii võrgutööd, aga ka siis jätkata investeeringuid elektrimajanduse siis hajutamise. Aga ka võtta ka natuke sellist regionaalset lähenemist Põhja- ja Balti riikide koostöö näol. Eelmisel aastal ilmus üks huvitav raport, mis natukene vähe on saanud, või teenimatult vähe on saanud Eestis tähelepanu, mis siis diskuteeris selle üle, kuidas oleks võimalik ühiselt Põhja- ja Balti riikidel oma energiavarustuskindluse probleeme lahendada. Ja see leidis, et sellisest koostööst, regionaalsest koostööst sünniks väga oluline siis ka rahaline võit samaaegselt siis tagades kõikide riikide julgeolekud. Nüüd gaasi osakaalu osas soojuse tootmises on täna ettevalmistamisel mitmed sellised seadusandlikud muudatused, ent oluline on see, et oleks selline poliitiline artikulatsioon sellel eesmärgil, et tõesti vähendada siis gaasi osakaal soojusmajanduses miinimumini. Ja sellel on ka ühtlasi positiivne mõju läbi selle, et oleks võimalik alandada siis soojuse hinda tarbijatele. See lihtsalt eeldab tegelikult regulatsiooni muutmist ja nüüd ma usun, et siin on vaja seda nagu poliitilist momenti kindlasti nagu kasutada selleks, et siis need muudatused ellu kutsuda. Transporti osas on siin nüüd sõrme viibitutud selles küsimuses, et Eesti ei ole olnud nüüd väga tubli taastuvate transportiküstuste kasutamisel, aga transporti osas isegi veel olulisem on saavutada rohkem säästu, sest transporti osas kütuste tarvimine on kasvanud, heitmete kasv on olnud ka märkimismäärne, et siin tegelikult tuleb kõik need sammud läbi mõelda koostöös siis energiasäästu meetmetega, aga ka siis näiteks vähendada sundliikumist ja kasutada siis uudseid intermodaalsed lahendusi, edendada ühistransporti, kergliiklust ja sellise lahendusi. Ja lõpuks siis, et ka Euroopa Liidu tasemel tuleks, et energiajulgeoleku teemat tõstatada ka selliselt, et siis
Euroopa Liidul oleks selge nägemus, kuidas siis sellest nii-öelda julgeoleku ohust või julgeoleku situatsioonist, julgeoleku probleemist võib-olla isegi välja pääseda. Ja sellega ma lõpetaksingi. Aitäh! So, thanks a lot, René. And I would suggest now, since we're a little bit over time, because we had so many great, impressive presentations here, that we shortcut the first question and answers round a little bit, but I would say we collect a few questions to the panel. So, is there someone with questions directly to the speakers? Oh, there is one. Tessa here in the front. Valdur Lahtse Säästva Eesti Instituut, Stockholmi Keskkonnainstituudi Tallinna Keskus. Praeguses valitsuse tegevusprogrammis on pandud majandus- ja taristuministeeriumile ülesandeks seadusandlike eelduste väljatöötamine energiaühistute tegutsemiseks ja sama ka väike- ja mikrotootjatele seatud piirangute vähendamiseks. Et küsimus Ando Lepimanile, et millal need eelnõud Riigikogusse jõuvad? Ja teine küsimus, kui ma tohin, see puutab ka, on adresseeritud Andole ehk majandustaristusministeeriumile, et see sama valitsuse programmi energiaosa punkt 10 ütleb, et arendame edasi kliima- ja energiapoliitika riiklikku analüüsivõimekust. Ja sellele lisaks on IEA Eesti ülevaade, mis siis tehti Eesti ühinemisel rahvusvahelise energiaagentuuriga. Seal on rõhutatud selle 2020-2020 eesmärgi viimast energiasäästu 20% selle poolt, et üks kolmest võtme soovitusest, mis IEA Eestile tegi, oli energia efektiivsuse, energia tõhususe, suutlikkuse jõuline kasvatamine, et selle sama valitsuse kokkulõppe või programmi punkt 10 seoses, et kas ja kuidas sellel teemal ministeerium tegutseb, et need kavad saaksid ära tehtud. Aitäh! Aitäh, Valdur! Oleks olnud imelikusega, oleks küsimus esitanud. Minu teada on meie uus koalitsioon olnud ametis umbes kuu aega, nii et tõepoolest eelnõud veel Riigikokku jõudnud ei ole. Ma arvan, et ükskõik millisest siis... Kuidas? Ei, ma lihtsalt tahan seda öelda, et tõenäoliselt isegi kõige optimistlikumal optimistlikuma soovi juures ei oleks nagu eelnõud Riigikogus veel tänasel päeval olemas, eks? Et, aga mis puudutab enne ühistuid ja sinu poolt viidatud mikrotootmise lahendusi, et siis jah, need küsimused, mida on võimalik lahendada täna seadusandlikult, ehk siis kõrvaldada mitte niivõrd takistused, aga tõepoolest luua nagu võimalus selleks, et väikesed tootjad ja energiaühistud või selline ühistuline liikumine saaks enda tarveks ka energiat toota, et teil oleks tegelikult kas riigilõiv väiksem või midagi taolist. Ja ka tegutsevisvorm oleks lubatud, et jah, need on ettevalmistamisel ja me ei tee sellest küll mingisugust eraldi eelnõud, aga ta läheb siis elektrituruseaduse eelnõu sellisesse suuremasse kogumisse, mis on ettevalmistamisel praegusel hetkel. Seal olgas ka ühe elektriarve teema ja kõik muud sellised ilusad asjad. Nii et see pool tuleb seadusandlusesse. Teine pool, mis puudutab seda, et kas ja mis moodi me peaksime sellist ühistulist liikumist tulevikus käsitlema ja kuigi siin on toodud takistusena välja seda, et puuduvad toetusmeetmed, siis ma ei arva, et see on takistus, vaid see on lihtsalt selline veel täna mitte juurutatud olev asi, eks ju.
siis selle osas on praegusel hetkel arengufond valmistamas ette energiaühistute ja sellise mikrotootmise siis uuringut, mille tulemus tegelikult võiks päädida ka mingisuguste pilootprojektidena ja tõepoolest meil oleks aru saada rohkem, et mis moodi see töötab, kus kohas need ühistud on mõistlikud, on ta elektritootmisel, on ta soojuse tootmisel, kus iganes. Et siis, kui meil on olemas rohkem teavet, siis me saame hakata viima selliseid asju sisse ka seadustesse. Et ma arvan, et me ei tohiks minna niimoodi liiga suure hurraaga tegema asju, mida me ei ole lõpuni läbi uurinud tänasel päeval. Analüüsivõimekuse küsimus. Hetke seisuga on, ma arvan, see analüüsivõimekus väga hästi tekkinud meie arengufondi. Meil on olemas see rohemajandusüksus, kes on toimetanud juba tänaseks ligi 2 aastat. Ja hetkel küsimus on lihtsalt rohkem selles, et kas see analüüsivõimekus jätkab arengufondis, kuidas ta jätkab, kas on garanteeritud sisuliselt eelarveni rahastamine sellisele analüüsivõimekusele, nii et kahtlemata, ma ei tea, energeetika asekantslerina või maailmaskommunikatsiooniministeeriumi esindajana, mul on nüüd väga hea meel, kui meil on võimalik toetuda tõepoolest nagu niisugustele riigi poolt tellitud analüüsidele, mitte me ei pea neid alati väljas sisse ostma sisuliselt. Ja kindlasti seda teemat adresseerib ka see sama väljatöötav arengukava. Aitäh. Another question? There in the back. Mina olen Tõnis Vare Eesti Elektritööstuse Liidust. Mul on küsimus anda sulle, et uued riigiabi suunised on nüüd Euroopa poolt välja käidud. Et mul on selline lihtne küsimus, et millal võib Eesti seadusandusest tulla nii-öelda tehnoloogia neutraalse oksjoni variant ja kas need tehnoloogiliselt neutraalsed oksjonid on siis turupõhised, kas seal on ühesõnaga piiranguteta või piirangutega? Millal see umbes aeg treneda võib? Aitäh! Maybe I should answer in English and that actually we have a commission representative in here, so most likely maybe Adina would like to comment it as well. In accordance to my knowledge, the new guidelines, environmental state aid guidelines, are setting the principles, I mean, what the member state support schemes may acquire. I mean, they are not setting exact state rate rules and support scheme rules. So of course technology neutrality is in there, it have to be implemented and in accordance to our current support scheme and in accordance with the new envisaged support scheme what is in our parliament hearings at the moment, this technology neutrality is in there. And third point also that what we have in our draft legislation at the moment is that if there is a missing renewable electricity, so we envisaged it from 2016-17 roughly, so then our government have to go on with a kind of auctioning to fulfill the trajectory with this missing part. And it's totally technology neutral. We don't set any priority to one or the other technology. So I hope it's answered to your question. Thank you. Adina, you want to come in? Or? Well, I think Ando has replied quite extensively. Quite comprehensively to the question, the new environment and energy aid guidelines are laying down the principles for granting aid to not only renewable energy sources, but to environmental measures.
Therefore, it's up, but it is, they're not mandatory in terms of being applied by member states, so it is up to the member states whether they want to set up a support scheme in a certain manner or in another manner. The guidelines are also laying down the rules on for, well, how the principles on evaluating and assessing this, the aid given to energy and environmental measures. So therefore, as Ando said, it is up to the member state and to set the support, the type of support for renewables, and if Estonia, well, is going to use auction as of, well, in a couple of years, that is up to you. Yes, maybe one last question before we go to coffee break. Valdur Lahtve, Säästvesi Instituut. Küsimus Ando Leppimanile. Praegune elektrituruseadus piirab toetuse maksmist tuuleenergiast toodetud elektri tootjatele aastamahul, kui elektri, toodetud elektri aastamaht on suurem kui 600 gigavatt-tundi elektrienergiat aastas. Sa oma ettekandes andsid märku, et valmistatakse ette elektrituruseadusi muudatusi, et taastuvenergiat tootmist edendada. Kas need muudatused näevad ette ka selle toetuse mahu piirangu tuule elektritootjatele selle ära kaotamist või ei? Aitäh küsimuse eest. Muidugi saan tänavalt palju vastata küsimustele, et valise põttel, et teised palistid tõenäoliselt oleks tahtnud ka midagi öelda. Aga uus või siis välja töötatav toetuskeem siiski jätab olemas olevatele. Ehk siis, noh, kui ma rääkisin sellest, et mida me oleme tegelikult saavutanud nende toetajatega läbirääkimistel, on see, et me jätame olemas olevatele selle toetuskeemi selliseks, et nende tulutasemed ei langeks. Ehk siis, et kas uus toetuskeem sisuliselt ütleb, et olemas olevatele jääb see 600 gigavatt-tundi alles, aga selle eeldusega, et tõepoolest need, kes uued juurde tulevad läbi oksjoni, noh, nemad tulevad täiesti nagu omas siis, ütleme, noh, ma ei tea, mingisuguses kategoorias, kes sisuliselt ei hakka konkureerima siis olemas olevatega. Ehk siis, noh, sellega tagatakse tegelikult siis see, et me, noh, tänastel juba olemas olevatel tuuleparkidel näiteks ei näe ette, et nüüd võiks hakata üle kompenseerima, eks see on toetuskeemidega. Ja teisest küljest ka uutele on täiesti omad reeglid, et nad ei ole nagu omavahel otseselt seotud. Ja see 600 gigavatt tundi, noh, ta omal ajal tuli lihtsalt tegelikult elektrisüsteemi piirangutest lähtuvalt. Noh, täna on meil loomulikult on ühendusi rohkem, nii et, noh, sellised piirangud enam rakendada ei ole mõistlik. Aitäh. Okay, thanks a lot. So I would like to cut it now here because we were very intense in debates, and I would like to invite you to a short coffee break, and I suggest that we come back maybe a 3:15, a shorter coffee break, so that we continue the debates beyond the coffee break, of course. Paneel diskussioon, mida võiks tuua Eestile taastuvenergia või kuidas taastuvenergia Eestis edasi areneb. Me oleme ju sellest ka tegelikult nende 2 tunni jooksul juba väga põhjalikult ka rääkinud. Aga selle paneeli ülesehituse koha pealt nii palju informatsiooniks, et kõigepealt meie külaline Robert Brückmann teeb ettekande ja siis panelistid kogunevad siia laua ümber ja või laua taha ja saavad oma sõna sekka öelda. Robert on rahvusvahelise õiguse jurist, kes on ettevalmistanud, oma ettevalmistuse saanud mitmes
Saksa kõrg või ülikoolis, aga ka Helsingi ülikoolis ja seetõttu võib temaga suheldada ka vist soome keeles. Aga ta oma ettekande siiski teeb täna ingliskeeles. The floor is yours. Great, thank you very much for the introduction and thank you very much for giving me the opportunity to speak here. So what I will basically do is I will give a short overview on the state of West Estonia from the perspective of the Keep on Track project. A lot of things that I'm going to say have been said already, so for some part this is also going to be a quick summary of the discussion today. So I will give you an overview on the one hand, on the quantitative assessments, so the trajectories and the reaching of the trajectories by at EU level and in Estonia, and then I will continue with the barrier analysis, another of the key results of our project. If we look at the current situation of the quantitative assessments, this has been said already a couple of times, but now we look at the EU level. You can see here the data which is taken from Eurostat and which has been analyzed by our project partner Fraunhofer ESI. You can see here three different lines. You have the trajectories by the Renewable Energy Directive. These are the boxes. Then you can see this grayish-bluish line in the middle. This is the trajectory according to the National Renewable Energy Action Plan. And then you can see the red line, and this is the rest share, the actual overall rest share based on the official Eurostat numbers. And what you can see here is that all EU countries altogether are right now above both trajectories, both by the director, both by the directive as well as by the National Renewable Energy Action Plans. So therefore, this is a good development. However, we should also take into account that that the official trajectories foresee that there's going to be a strong increase starting around 2018. So we can say we are very good on track, but we also have to make sure that we will stay on track at EU level. If we break the whole development now down to the different sectors, so heat, electricity and transport, we can see that both with heat and electricity we are exceeding right now the trajectories. So there we have a pretty good development based on the analysis from Fraunhofer ESI. With transport, it's a bit more challenging. This is also due to the sustainability discussion a couple of years ago. And here we need to get back on track at EU level. If we now continue and we take a quick look at the member states level, this is already something that also Adina showed us before. We can see that in a couple of countries, we have actually reached already our 2020 targets. Sweden, Estonia, Bulgaria. Other countries have just a bit to do. And some other countries are still at the beginning of the development and they have to be a bit more quick in order to make sure that they can fulfill their 2020 targets. If we now switch to the Estonian level, I don't think this is completely new to for anyone here in the room. Estonia has reached already its 2020 targets. Congratulations, I mean this is pretty tremendous, a good job. As you can see, there was in 2006 there was a strong development that started very very quickly, so that already in 2011-2012 Estonia was way above its directive and its NREAP trajectories. If we break this down again to the development that we can see at each of the sectors. This is pretty interesting because Estonia actually shows two differences in comparison to most other countries or to the overall situation. The first is Estonia is extremely strong in the heating sector. As you can see there, there's been already a very, very strong start. Started already with 30 to 35%. And then there was also a strong increase. So the heating sector in Estonia seems to be the most important sector, which is
different in many other countries where it's rather the electricity which is usually playing the big role. By the way, electricity is also taking off, but the other interesting thing to point out is that Estonia is actually lagging behind when it comes to the transport sector. There hasn't been a very, very strong development in the past years. So this is maybe something where a focus could be laid on for also for future initiatives. But still, I mean, we are talking here about a very strong development in general. So all in all, this development is very, very remarkable that we can see in Estonia. Okay, so much for the quantitative analysis assessment that I wanted to keep a bit shorter because we have been discussing this already at length. When it comes to the barrier analysis, I will use here the data that we have collected both during the Keep on Track project, then also in a project that Fraunhofer Institute and Eklaren conducted on behalf of the Federal Ministry of Economy and Environment in Germany, where we conducted research all over the European countries, and we also set up a database, the Reframe database, in which stakeholders from the industry could provide us with information on barriers that they have identified in their own countries in order to get an European-wide overview. Altogether, we have now so far identified 770 barriers. Now it's already more than 800, but when we conducted the analysis, we were at 770. And what we did with these barriers is, of course, we verified them, and then we classified them in 5 global categories that I'm going to show to you soon. As you can hear, you get an overview on in which sectors you had which barriers, and you can see that most of the sectors at a European-wide level were focusing on electricity, but we also collected already quite a few barriers for transport and for heating and cooling. And the idea of the classification in the different categories is also to understand what are the key priorities for the stakeholders and where do they themselves see the main problems. Here is one other distribution where we show at which technologies we found most of the barriers. And as you can see, wind and solar are the most prominent sectors, but also geothermal, biomass, and hydro is quite strong. Whereas, of course, then ocean technology doesn't play such a big role. We also put this then again in sub-technologies to get a better understanding which barriers are applicable to which technology. One result is if we look at the different barriers in the different countries, and here you can see you have a few countries where you have a lot of barriers, for example, UK, Portugal, and Germany. And this also shows already that it's not possible to draw the conclusion if there are a lot of barriers, that this automatically means that the situation in this country is very bad. Sometimes it is just actually the opposite, because if you have a strong sector and you have a lot of people who work in this sector and there's a lot of development going on there and a lot of scientific approaches and so on, then it's much easier to collect also a lot of barriers. So therefore, on the other hand, of course, it can be also an indicator in some countries where you could say, okay, actually there you have a lot of problems and there you don't have so many problems. In any case, you can see here that in most countries, again, the electricity is the key sector where you could identify most of the barriers. And as you can also see, Estonia is above or is in the average, a bit below the average when it comes to the amount of barriers that had been identified. This is now a picture that shows how, in which different categories you find which barriers. What we basically did is we set up together with the Fraunhofer Institute different categories that we said these are the main categories, how you can structure the barriers that had been identified. And what we found is the first barrier, which is, by the way, also the most predominant and the strongest barrier, this is the political and economic framework. In the political and economic framework at an EU-wide level,
we could identify most of the barriers, or most of the barriers we were somehow belonging to the group political and economic framework. This is really where the stakeholders nowadays say there they see most of the problems. Market structure and is not such a big topic, but when it comes to electricity, grid regulation, infrastructure plays a very big role, and also administrative processes. These are the key categories where most of the barriers belong to. For heating and for transport, heating, cooling and transport, it's a bit more difficult to make clear assessments. What you can say in any case is political and economic framework is dominating the political discussion so far. Okay, if we now look at Estonia and with the data that we have, we have to say that that the sectors are a bit more out-leveled or a bit more equal. Maybe one could say that administrative barriers for electricity played the largest role, but I'm going to describe this now in more detail, because if we look, for example, for electricity, at the barriers, most of the barriers dealt with administrative processes. What we could say for the barriers that we found were the most relevant topics were, first of all, one topic that has been mentioned already, the ongoing discussion on the support scheme. That's being introduced. The long time of the discussion, also with the European Commission, was apparently quite lengthy for many investors and considered a problem for them as well. Another topic that was mentioned was that the requirements for wind power developers were sometimes a bit too severe. Especially within the administrative processes. In the different technologies, we also heard that that the environmental office has a very strong role, which could be an impediment for new renewable energy projects so far. Another barrier, it's actually not a barrier, but one topic that I found really interesting is there was also the question raised about security issues for radar systems and wind power systems. This is a topic which is very much ongoing right now in many EU countries. We heard about this very often, and there we got the feedback that this was actually very much resolved in Estonia because of the cooperation between the military and between the wind power organizations or the wind power industry worked very well. And actually, sometimes it could be still a barrier, but in most of the cases this has been very much resolved, and this is for me a typical example where Estonia could really act as a good or even as a best practice, because I can say that, for example, in Finland this is a huge issue, and if Estonia could also give there some recommendations how they dealt with it, and maybe this is also something where the Finns could learn from, I think this would be really helpful for the overall sector and the overall development. When it comes to barriers of heating, as I said already, I mean, it's a bit pointless to talk here really about barriers, considering the fact that the situation for heating is that good in Estonia already. But what I read a bit between the interviews that we did and the analysis is you have always the centralized and you have the decentralized development with regards to heating. And it seems that there's still room for improvement when it comes to supporting the decentralized, the small systems who are producing heat. This is reflected in questions like that we heard that the market is rather designed for conventional producers, or that smaller companies do not have good access to financing, that there's also a lack of heating infrastructure development, and then also the access to the heating development. Well, and then another topic is also that that the heating prices are still too high for many consumers, and therefore there's not a real incentive to switch to heating. But here again, this is right now complaints at a very high level, I guess, considering the fact that the targets have been already reached. But again, this is also a political decision, whether it is more interesting to have a centralized or a decentralized structure for renewable energies. Last but not least, when we talk about transport,
Here, I think the main here should be the main focus, considering the fact that here the trajectory still has to be reached. And the main argument that we heard is, or the main reason that, that we could identify was the fact that there's no incentive to invest into transport. So there's not a support scheme such as a tax mechanism, which you can see quite often in many countries. Or there's also no obligation to sell mixed biofuels, which is another mechanism that you can see in many countries. When it comes to the integration of biofuel production in spatial planning, apparently this is also a bit amiss. And then we also learned that there's right now a lack of raw material right now. And there's also some issues with the bioinfrastructure. So these were the main barriers that we could identify so far. So based on this, some recommendations. Again, also when I repeat myself, I guess when it comes to RES-E and RES-HEAT, Estonia is already very, very far proceeded and they, and is on a very, very good way. Some things that could be considered is analyzing and amending the administrative process if there's need be for it. Second, push forward the decision on the support schemes. This is a key issue. And then again, I guess it would be very, very helpful for the overall development also within the Baltic region to spread out the cooperation with other member states. For example, the Finnish example that I just brought up. When it comes to heating, here again, I think this is more a political decision. Do we want to have more decentralized or more centralized technologies? There are good reasons for both of it. If there's a decision also to also support at least the small producers, the market conditions should be improved, and maybe also the development of the heating infrastructure should be improved. The main focus, however, should be the transport sector. Here, it is very important to have a sufficient support scheme or a sufficient incentive. So also an obligation I would consider here as a support scheme. And then maybe we should also think about the integration of biofuel production in spatial planning. But here, seriously, the incentive mechanism is the key. Okay, with all this, my conclusions. I mean, first of all, again, Estonia is on a very, very good track. So we cannot talk here anymore about keep on track. We really have to talk here just about keep it up, because you basically have fulfilled already all the targets and have excelled them, which is tremendously good job in such a short time. On the other hand, I think it is also necessary to reflect and to say, okay, I mean, the point of reaching an EU target is not just reaching the EU target. The point of reaching the EU target is rather to have all the advantages that you can have when you are having a high share of renewable energies. And what we heard today very often, energy security is right now a very, very ongoing issue. And every capacity, every megawatt capacity that you build up in your own country makes you more independent from other sources, which is going to be playing a very, very big argument in this region in the coming years, I guess. Second, transport should need a bit more attention. One could consider this thinking about follow-up with administrative amendments and the quicker legislative process. Of course, this is also a message to the European Commission, because as far as I understand, there's a discussion ongoing between the Commission and between the Estonian government. So there, both sides are involved. But the fourth thing that I really want to mention is Estonia should very clearly communicate its achievements that that it has brought up so far. Because Estonia has a very, very good reputation in most other countries. Estonia, when it comes to information technology, when it comes to communication technology, if you think about programming, if you think about an efficient administration, Estonia is very, very often mentioned as a country that is very, very effective and efficient in this regard. With regards to renewable energies, it's not so well known, but if we look at these figures, this is definitely something that can be communicated and that should be also communicated. And therefore, more international cooperation, both at EU level or at a regional level, I think is a very good idea. Thank you very much.
Nende heade soovidega saame minna siis edasi ja palume kõiki, kes on siia kutsutud laua äärde istuma. Ja meil on ikka jätkuvalt see üks sama küsimus, kuidas edasi minna. Ehkki me oleme, nagu me kuulisime, väga heal järjel. Ja noh, välja arvatud see transport, aga loodetavasti see ka areneb. Ja meil on siin saalis ka väga tubli ja tugev biogaasi esindus. Ehk nadki saavad sõna võtta. Aga esialgu ehk siis vastavalt päevakorral, et väikese mõttevalduse esiteks saab teha Tõnis Kaip. Ja, aitäh. Peale Euroopa võigimine siin siis seda ettekannet Keep on Track Robert Brückmanni poolt on väga hea edasi minna, et just on hästi palju meid kiidetud ja rõõmus seda kuulda. Eks me siis ise teame ka mõningaid puudujääke või kohti, kus annab veelgi paremini teha ja eelkõige siis selleks, et miks me seda üldse teeme. Eesti jaoks on olnud taastuvenergia, üldse energia, kogu aeg ja alati julgeoleku küsimus. Seda juba siis, kui ei olnud muu Euroopa jaoks ühest riigist tulev, idanaabri poolt tulev gaas või ka muud fossiilsed kütused kuidagi halvemad kuskilt mujalt tulevast, ja meie hääl siit, et meie idanaaber kasutab ja on kasutanud ja kasutab ka edaspidi energiakandjaid oma poliitika instrumentidena, ehk siis neid mõjutamaks ühe või teise riigi poliitikat. See oli paljuski hüüdjaks hääleks kõrbes. Suure sammu edasi mõistmise suunas tegi Vene-Ukraina gaasikriis, mis mitmeid Ida-Euroopa maid mõjutas juba aastat tagasi. Ja loomulikult siis praegune Ukraina kriis või nimetame seda siis selliselt on paljudel juhtudel olnud siis selleks nii-öelda äratuskellaks siis ilmad avajaks. Ja Eesti on hoidnud ja hoidmas seni, kuni meil ei ole alternatiivseid kas ühendusi või võimekust energiat toota kinni põlegivi elektrist, põlegivi energia tootmisest, sellepärast, et see on oma. Loomulikult see on siis nagu esimene märksõna julgeolek. Teine märksõna ongi siis sellega seoses ühendused. Erinevad ühendused, Estlink 1 ja Estlink 2 Soomega, mis annavad võimaluse elektrit liigutada. Meie olemine energia elektripörsil ja samuti ka need tänased sammud, mis siis liiguvad selles suunas, et me saame ka gaasi osas ühenduse Soomega ehk Baltic Connectori ja sellega seoses siis ka võimalused LNG terminaliks või terminalideks lausa. Ja ma ütleks isegi siin kohal, et ega oma olemuselt ei ole üks või teine või kolmas energialiik kuidagi moodi halb. Halb on see, kui temast ollakse sõltuvuses ja kui see, kellest ollakse sõltuvuses selle tootjana, seda kuritarvitab. Energia allikate mitmekesisus, seda ma nimetaks siis kolmanda märksõnana, sai tõesti hoo sisse, nagu me jällegi väga hästi tabeli peal või nende joonte peal sel skeemil nägime 2007. aastast, kui siis siin samas Riigikogus veebruari kuus, mõned nädalad enne valimisi, tehti tõsine otsus, ehk siis kas päris mitmekordistati, aga märkimisväärselt kasvatati taastuvenergia toetusi. Ja see on olnud vastuoluline otsus, ma mäletan väga hästi, et mina selle poolt olle hetkel ei hääletanud, sest et pidasin seda tõusu liiga suureks, aga see on meie selline sisepoliitiline vaidlus juba rohkem, aga taastuvenergia arendamise mõttes andis see loomulikult väga kõva tõuke, sest et raha oli suur, mida oli mõtet ja tasus minna püüdma. Loomulikult tõi see kaasa ka selle, et
kui siis esimesed võimsused hakkasid valmis saama ja inimeste arvetel, elektriarvetel hakkasid siis numbrid tulema, siis tegelikult tekitas see aru saama ühiskonnas või arutelu ühiskonnas, et tegelikult on vaja leida tasakaal. Tasakaal mitmekesisuse vahel, selle arendamise kiiruse vahel ja tarbijate võime vahel seda kõike kinni maksta. Ja seda tasakaalu me siis nüüd siin püüame leida. Ega see ei ole lihtne. Euroopa Komisjon püüab meid aidata ilmselt ju ja me ise püüame ennast aidata, aga üks on tõesti selge, et ega õigusriik ei saa endale lubada kehtestatud ja lubatud skeemide tagantjärele ära muutmist. Seda muidugi mitte. Aga need samamoodi ei saa keegi eeldada, et kui üks skeem on kehtestatud, siis see jääbki nii igavesti kestma. Tõde on seal vahe peal. Teda on võimalik muuta, teda saab muuta ja teda ilmselt ka muudetakse. Ja seda muudetakse paljuski just selle eesmärgiga, et otsida leida see parim tasakaal ja tegelikult ikkagi jätkuvalt kasutada selliseid energiaallikaid, mida on meil endal siin võimalik kestlikult toota, ehk siis taastuvatest energiaallikatest, taastuvad energiaallikaid kasutada. Siin on täna juba lühidalt mainimist leidnud metse, ehk siis laiemalt biomassi kasutamine, et no siin on veel arenguruumi küll ja sellel biomassil on väga suur eelis, et selle biomassi kasvatamine, tema töötlemine, temast siis millegi tegemine, see kõik on töö, mis jääb Eestisse, mida tehakse Eestis, mis sellest jäävad töökohad, kõik see jääb Eestisse ja arusaadavalt ka mitte linnadesse põhiliselt, vaid ikka pigem väljaspool linnadesse, väljaspool linnu. Nii et ma siin kohal võibolla pikemalt annaks nii-öelda järje ja edasi ja jätaks võimaluse veel pärast lisada asju, mis hetkel ka ütlemata jäid võibolla, kuid ma arvan, et need eesmärgid, mis võivad, noh, täna ongi ju enamuses juhtudel aastal 2020 sõjaks vajalikud juba täidetud, kuid noh, laiemalt võttes energiasääst ja vähem, väiksem energiakulu eesmärgina, noh, seda me ei saagi öelda ju, et me paneme mingi numbri ette, see nüüd on täidetud. No, lõpudalpuks see ju tegelikult pidevalt areneb ja pidevalt läheb meelest ära ja pidevalt püüame sellele järgi jõuda. Ja ilmselt ju, noh, on tegemist ilmselt võibolla mingi lõppemata eesmärgiga. Ja noh, ütleme võibolla päris lõpetuseks selles osas, mis puudutab meie olematud taset taastuvenergia kasutamises transpordis olevates kütustes, siis ega no siin ka, jälda kui natukene tagasi minna, siis keskkonnainvesteeringute keskus oma juhatust uuendades juba mõned aastat tagasi võttis selge eesmärgi, et nagu ka juhatuse tasemel peab olema inimene palgatud, kes sellega süvendatud tegeleb. Ja nüüd siis me ka palkasime muidugi edasi minnes, me oleme jõudnud nii kaugele välja, et meil on esimene investeering on tehtud, otsus tähendab tehtud ja selle elluviimine käib just sellest, et siis põllumajanduses toodetavast sõnnikust biogaasi toota ja sealt siis jõuda tegelikult selle no, süsteemini, et see jõuaks transportikütuseks ja et kõik need järgmised projektid saaksid lihtsamini sündima kui esimene. Aitäh! Suur täna, rõõm kuulda, et kõik on arengus. Aga mida arvab meie roheline liikumine sellest? Siiri Liiva. Kumba mikrofoni ma rääkima peaksin. Et noh, isenesest on tänasel päeval päris palju Eestit kiidetud ja välja toodud edusamme Euroopa mõõtmes või võtmes mina nii positiivne ei oleks ja jääks ka nii-öelda loorberitele puhkama, et Eesti roheline liikumine on tihedalt koostud üle-euroopaliste võrgustikega nagu Friends of Earth Euroopa ja CAN Euroopa, mis siis on kliimaaktsioonide võrgustik.
Ja kui siin ennem Euroopa Komisjoni esindaja poolt räägiti aastaks 2030 ette seatud raamistikust ja erinevate eesmärkide osas, siis keskkonnaorganisatsioonide seisukoht Eesti tasandil ja ka Euroopa tasandil on, et need ambitsioonid ei ole piisavad. Need ei taga nendest kokkulepetest kinni pidamist, mida Euroopa riigijuhid teinud on. Mis kokkuleppele ma peamiselt viitan, on siis kliimamuutuste hoidmine alla 2 kraadi aastaks 2050. Ja Eesti keskkonnaorganisatsioonide koda koos Eesti taastuvenergia kojaga tegelikult on ka nii riigikogu liikmetele kui ministritele saatnud omapoolse pöördumise selles osas, et Eesti riik toetaks kõrgemad kliimaambitsioone kui see, mis Euroopa Komisjon on ette näinud. Ja lihtsalt protsendi mõttes ka, et mis meie ettepanek oli. Meie ettepanek oli siis, et kui Euroopa Komisjon käis välja kasvane gaaside heidete vähendamise 40%, meie ettepanek oli 55%. Euroopa Komisjon käis välja taastuvenergia osakaalu 27%, meie ettepanek oli 45%. Ja Euroopa Komisjoni poolt välja käidud ettepanekus energia tõhususe sihttase puudus ja siin pool meie soovitus taaskord oli toetada siduvat eesmärki, mis siis oleks vähemalt 40%. Ja miks need kõrgemad ambitsioonid, et me ei saa nagu siin jääda lokaalselt mõtlema, et me siin Eestis oleme oma protsendid ja tasemed täitnud ja nüüd on hästi, et tegelikult me oleme seotud muu maailmaga ja väga palju see, mis muu maailmas toimub, mõjutab meid, et te enam nägite ka siin statistika numbrid, et ikkagi on väga palju riike, kus need sihttasemed praegusel hetkel 2020 eesmärkide osas on märksa madalamad kui Eestil on ja neil on veel väga pikk maa minna, et me võime tublid olla, aga kui see ei mõjuta suuremat pilti, et mis sellest siis kasu on. Ja see on ka see põhjus, miks me siis tahame märksa ambitsioonikamat kliimaraamistiku nii keskkonnaorganisatsioonide poolt kui ka siis koostus taastuvenergia kojaga. Ma oli kuulda, et tuleb olla veelgi ambitsioonikam. Seda kindlasti arvab ka taastuvenergia koda, kuna Rene on alati meid utsitanud ja tagant torkinud. Suur tänu siis võimalusest veel kord oma vaateid või siis sektori vaateid täna siin tutvustada. Lisaks oma eelnevale ettekandele võib-olla ma tooksin välja siis mõned märksõnad. Need oleksid siis need, et härra Brückmann tõi siin kenasti välja, et Eesti võiks oma edulugu rahvusvaheliselt rohkem tutvustada ja ma olen seda meelt, et Eesti jaoks võiks taastuvenergia sektor olla üks selline uusi visiitkaart, üks võimalik edulugusid, mida siis Euroopale või maailmale näidata. Selle eeldus on ju siin see, et meil on väga hea ressursipotentsiaal tuuleenergia või tuule siis metsa, aga ka biogaasi ressursin näol ja see on suuresti täna rakendamata. Selle rakendamine on majanduslikult efektiivne ja läbi selle me näiteks oleksime võimalised ka aitama ju teistel Euroopa Liidu liikmesriikidel oma eesmärke täita. Et selleks, et seda ressursipotentsiaali oleks võimalik rakendada, selleks on rida eeldusi. Selleks on vaja kõigepealt sellist poliitilist raamistiku sihiseadmist, mis annaks erainvestoritele selge signaali, et taastuvenergia on see sektor, millele Eesti riik tahaks panustada ja kutsuks siis siia investeerima, et siin on
siin on nagu pikaajalised eesmärgid, on loodud siis ka selline toetav raamistik igas mõttes, mitte ainult nagu investeeringutoetuste mõttes, vaid ka selles mõttes, et on võimalikult vähe sellised turule sisenemise barjäär. Et täna härra Brückmann oli diplomaatiline võib-olla, ei toonud välja neid tõsisemaid murekohti nii kriitiliselt, nagu sektor seda näeb, aga oleme ausad, Eestis on näiteks võrguga liitumise protsess ja siis erinevad loamenetlused ikka väga bürokraatlikud ja kulukad. Ja siin on kindlasti võimalik palju ära teha ja samuti näiteks on väga raske siis just sellisel detsentraliseeritud väikesel tasemel tootmisega tegeleda, et olgu need siis takistused energiaühistutele või siis siin ka mikro- või väiketootmisele, et siin on kindlasti võimalik palju paremini tegutseda. Aga lisaks muidugi ka siis kogu see toetav või investeeringuid toetav raamistik selles mõttes, et näiteks rakendakski siis neid taastuvenergi direktiivi koostöömehanisme selleks, et oleks võimalik siis taastuvenergi sektorit Eestis tõsiselt nagu käima tõmmata selliselt, et meil oleks edulugu maailmale rääkida. Aga siin meil on pea poolteist aastat olnud diskussioon ka riigiga ja ei ole saanud kuidagi edenema seda, et oleks siis vastav siis raamistik sektori ja riigi vahel kokku lepitud. Ja ka mis puudutab teiste nagu alternatiivsete finanseerimisallikate rakendamist, olgu need siis heitmekaubanduse oksjonitulud või struktuurivahendid, et ka siin on ju tegelikult võimalus, et siis seda arengut käima tõmmata. Ja üks kindlasti üks selline märksõna, mida ma tahaks toonitada, oleks siis, ja millele siis ikka tähelepanu juhiti, on see, et kui me läheme oma sektorit maailmale tutvustama või kui me tahame sellest visiitkaarti teha, siis on oluline ka see, et meil oleks oma tehnoloogilised lahendused, innovaatilised arendused välja pakkuda maailmale. Ja selleks on vaja panustada siis teadusarendustöösse, ettevõtjate ja ülikoolide vahelisse koostöösse. Ja need ei ole lihtsalt sellised märksõnad või sellised nagu mingid klišeed, mida ma siin ütlen, et see on väga praktiline mure, et oleme ka siin oma liikmetega üritanud mõnda projekti, mõnda arendust käima tõmmata ja on väga keeruline. Ja olimata sellest, et ütleme selline energiapoliitika fookus on hakkanud muutuma rohkem taastuvenergiale orienteerituks, siis ikkagi teadus arenduses ei ole seda niivisi märgata. Ja ka nüüd uued kavad, kuidas võiks hakata teaduses Eestis asjad käima, ei ole päris hästi võtnud arvesse seda, et selle sektori nagu võimalik potentsiaal ja Eesti majandusel, et ma pean silmasse näiteks arengufondi poolt arendatavad tarka spetsialiseerumist, kus taastuvenergia teema ei ole täna sees erinevat põlevkivist. Aga sellega võib-olla hetkel siis lõpetaks. Aitäh! Samas saab ainult rõõmu tunda, et arengufondis on rohemajandus hästi tugevalt esindatud ja kompetentsikeskus sinna tekinud ka ju selle tõttu, et arengufond on riigikogu poolt loodud asutus. On selle üle just asutajatel hea rõõmu tunda. Ja nüüd selle energiamajanduse arengukava koostamise käigus saadud kogemusi võib-olla siin Peep Siitamist tutvustabki. Ehk ka see suhteliselt uudne meetod tundub, et kuidas seda teadmist riigi pealt kokku kogutakse interneti kaudu, on üks võimalus võib-olla ka oma sõpradele piiri taga tutvustada ja ennast neile kasulikuks teha. Et
väga hea on asutaja käest kiitvaid sõnu kuulata, et teeb kohe meile heaks, et püüdes nüüd vastata sellele küsimusele, milline Eesti energiamajanduse tulevik välja võiks näha, siis ma usun, et paneeli küsimus, et milline see tulevik välja võiks näha, siis ma arvan, et mul on seda võib-olla selles saalis kõige lihtsam teha, sest Eesti riik on mulle tõepoolest maksab palka ligi 2 aastat selle eest, et ma seda võimalikku tulevikku või siis võimalikke tulevikke tegelikult kirjeldaksin. Ja siis tõepoolest Eesti Arengufond koostus paljude koostööpartneritega majandusministeeriumi juhtimisel siis 5 erinevat valdkonda, hooned, transport, soojus tootmine, elektritootmine ja ülekanne ja kohalike kütuste tootmine. Nii-öelda need 9 arengukava, kes on püüdnud kokku siduda ja selle töö käigus me oleme siis kirjeldanud nendes 5 valdkonnas igas ühes vähemalt 3 erinevat tulevikussenaariumit, mis tegelikult kõik kokku teeb üle 150 erineva tulevikussenaariumi nii-öelda teekaardina. Ja see 150 erinevat tulevikussenaariumit, teekaardi tulevikussenaariumit me oleme varustanud siis ka selliste oluliste mõjudega majandusele, ehk siis iga teekaart omab mõju SKP-le, loodusressursside kasutusefektiivsusele, tööviljakusele, tööhõivele, valitsussektori finantspositsioonile ja nii edasi. Neid näitajad on terve hulk, mida me siis oleme nende teekaarte põhinäitajaid hinnates kokku arvutanud. Ja loomulikult seda tööd nii-öelda nüüd lõpetades või kokku võttes oleks mul või on mul suhteliselt lihtne enda arvamust kujundada või öelda, milline Eesti nii-öelda energiamajanduse tulevik võiks olla juhul, kui mina oleksin otsustaja. Õnneks või kahjuks ma seda ei ole. Aga me oleme jah otsustajad elu selles mõttes lihtsaks teinud, et iga otsus tähendab mõju majandusele, keskkonnale ja kõigile eelpool loetatud asjadele nii-öelda kvantifitseeritud kujul. Ja ses mõttes ma arvan, et täna siin seda juttu rääkides ei oleks mõtet keskunduda ühele, teisele või kolmandale nüüd taastuvenergia numbrile või minu pärast maagaasi numbrile või millele iganes. See ei ole point. Tegelikult, mida ma tahan öelda ja mis otsustajatel tegelikult ees seisab, on see, et otsustaja ei tule mitte selle vahel, milline on üks või teine taastuvenergia tuleviku number. See oleks liiga lihtne. Vaid tegelikult otsustada tuleb selle vahel, millist tulevikku me soovime. Ehk et kas me soovime tulevikku ühiskonda, mis keskendub ainult majandusele, kas me soovime tulevikku ühiskonda, mis võrdsustab näiteks majanduse ja keskkonna indikaatorid, kas me saame esikohale tööviljakuse näitajad või hoopis ressursikasutuse näitajad või me väärtustame Eesti väliskaubandusbilanssi rohkem kui mõnda teist. Need on need küsimused, mida otsustajatele vastata tuleb ja kui need küsimused on vastatud, siis tegelikult senaarium nii-öelda eelistatud senaariumid sellega on ka ühtes nii-öelda valitud. Ehk siis kokkuvõttes keskendume mitte niivõrd ühe, teise või kolmandal numbrile, kuivõrd sellele, millist tulevikku me tahame näha. Aitäh! Elame konkurentsimaailmas ja energia hind sisendina ja tootmisühiku hinnas on ju oluline. Sellest tulenevalt ka paratamatult me peame selle probleemiga tegelema, et kuidas te panelistid näete. Et kuidas erinevad allikad võivad mõjutada meie konkurentsivõimet. Sama ringiga otsast jälle peale, jah, kõigepealt tahaks siin kohal öelda, et taastuvenergia
ei tohiks olla võrdsustatud sõnapaariga toetatud energia. Et erinevad toetused on ikkagi oma olemuselt ajutised, on suunatud sellele, et ületada mingisugune turutõrge ja on sellest tulenevalt siis ju tähtajalised ja nad oma eesmärgi on täitnud, siis nad lõpevad ja taastuvenergia tootmine jätkub turutingimustel. Ehk siis sellest tulenevalt ongi nii-öelda hästi oluline jälgida kogu seda arengut ja kogu neid investeeringuid ja kogu seda võimekust ühte või teiste asja teha ka selles võtmes, et nii nagu taastuvenergia oma olemuselt peaks olema kestlik, peaks ka see sama investeering, mida tehakse, tootmine, mida tehakse, olema kestlik. Ta peab kestma ka siis, kui maksumaksja käest nii-öelda kaarega sinna toetus sisse ei panda, vaid kõik toimub ikkagi otseselt kuni konkurentsi tingimusteni välja, konkurentsis ellu jäädes ja konkurentsis oleks, olles. Aga ma tahaks veel paar asja siin nii-öelda nagu juurde lisada või ära öelda, et kõigepealt on loomulikult väga hea meel, kuna ma olen keskkonnakomisjoni liikmene, roheliste liikumisega me sisuliselt oleme ühel meelel selle koha pealt, et ambitsioonid peavad olema kõrgemad ja kui meil on siin ütleme kuskil 8-9 aastat enne, kui tähtak täis saab eesmärgid täidetud, siis see ju ei tähenda seda, et me nüüd istume maha, laseme käed rüppe ja nüüd ootame 9 aastat ja siis vaatame, mis edasi saab, et me tegelikult tegutsemegi ju edasi, sisuliselt ju ongi ambitsioon on meil ju kõrgem. Ja me oleme väga usutavad ka, kui me seda laiemalt räägime, sest et noh, see, kes ise oskab teha selle jutt, on ka usutav teistele, et kuulge, te võiksite teha nii või naa, nagu me ei oleme teinud. Ja eks ta siin ole õige ka see pool, ütleme, et mis puudutab bürokraatiat või administratiivseid tõkkeid või kuidas need barjäärid meil siin jällegi hetk tagasi tahvli peal olid, et noh, tegelikult igasugune selline administratiivne tõke või barjäär, et noh, seda võib sisuliselt võtta ju kui asjatud bürokraatiat, asjatud tööd, no mida ei ole ju mõtet teha, mida ei ole ju vaja teha ja ma arvan, et energiatootjate, energiaallikate mitmekesisus, tootjate paljusus viib samm-sammult meid ka edasi selles suunas, et me suudame vähendada sellist, nagu ma nii viisakalt ütlen, teatud umbusku ja sellest tulenud võib-olla ka tõrget teiste elektritootjate suhtes või üldse nii-öelda nagu uute tulijate suhtes ja oleme valmis, nagu meil öeldakse, terve talupoja mõistusega asju vaatama ja sellest tulenevad siis ka otsustama. Ja muidugi on üks pool veel siin, mis puutab neid eesmärke ja ambitsioone ja kõike seda, et on hästi oluline ka see, et need me enda Euroopa, kui vaatame laiemalt Euroopa naabruses, on ju Aafrika manner, kus kiire arengu toimumisel on ees oodata ju vägagi märkimisväärset elektri ja üldse laiemalt energiatarbimise kasvu. Ja meie, ma ütleks, et vastutustunne on tegelikult see ja vastutus on selles, et me aitaksime võimalikult palju kaasa, et see tehnoloogia, mida sinna siis viiakse kasutama selle hakatakse, oleks võimalikult kaasaegne. Mitte üleeilne tehnoloogia, mis meil siit kuskilt üle jääb, vaid võimalikult kaasaegne, et saaks võimalusel mingisugused arenguetapid vahele jätta. Nii nagu meie teame oma nii-öelda panganduses, et tšikiraamatuid meil ei olnud, me jätsime selle lihtsalt vahele. Ka energiamajanduses ja Aafrikas on kindlasti võimalus nii mitmedki etapid lihtsalt vahele jätta, kuna elu on vahepeal ümber nii kiiresti edasi läinud. Soot keegi täiendada? Ma jätkaks. Kuna siin tuli kõrgemate ambitsioonide seadmise küsimus ülesse ja lisaks siis see küsimus ka, et kas hind mõjutab Eesti konkurentsivõimet, et miks meie seisukoht on, et tänasel hetkel peaks nõudma kõrgemad ambitsioone, on sellepärast, et praegu seatakse neid ambitsioone. Ja kui me täna ei ole nagu kõrge hinnanguga või ei
nõua kõrgeid ambitsioone aastaks 2030, siis jumal teab, mis selleks ajaks juhtub. Ja teiseks on see, et Euroopa Liidu liikmesriikide hulgas on väga erineva seisukohaga riike. On neid, kes põhimõtteliselt nõustuvad sellega, mis Euroopa Komisjon on ette seadnud. Need on valdav osa riikidest. On isegi mõningaid, kes nõuvad madalamaid ambitsioone erinevatel põhjustel. Ja siis on väga väike käputäis riike, kes nõuvad kõrgemaid ambitsioone. Ja need riigid, kes nõuvad kõrgemaid ambitsioone, nende riikide hulgas, ma ei tea, kas on üllatus või mitte, on valdavalt jaolt need riigid, kus taastuv energia kaudu energia tootmine on prioriteet. On see siis Taani või Rootsi. Ja siin tuleks nüüd jälle selle üldpildi ja võib-olla ka siis samamoodi selle tuleviku küsimuse juurde tagasi, et millist tuleviku me endale luua tahame, millist mainet Eesti riik tänasel hetkel endale luua tahab, kas siin ei oleks mitte see võimalus, kus ka nagu võtta sõike Euroopa rolli seada või eeskuju andi roll, mis sest, et väikese riigiga on tegemist. Ja nüüd tules selle küsimuse järgi, et kas hind mõjutab Eesti konkurentsivõimet, et minu mõelest 20... Ambitsioonid ei ole ka seotud. Jah, selles mõttes, et on ambitsiooni... Ja mis on ambitsiooni hind? Jah, et kuidas siis see majanduslik aspekt siia sobitub või mis see argument siis keskkonnakaitsjatel on, et majandus ei ole nii oluline. Me vaatame viimast 20-25 aastat, mis Eesti taasises ise on olnud, et mina julgeks, see on mu isiklik seisukoht väita, et me oleme väga palju olnud kannustatud selleks majandusliku edu poolt. Ja sellel on olnud oma, ütleme, negatiivsed kõrvalmõjud ka. Peamiselt see on olnud inimeste arvelt ja on väga olulised tagasilöökega keskkonna osas. Ja minu meelest on siin üks koht ja ka aeg, just see, kui me tahame määratada oma tulevikku, mõelda selle peale, et kas majandus peaks enam olema see peamine taganttõukav jõud, või meil oleks aeg nagu majanduslikus mõttes hoog maha tõmmata ja vaadata, et kus meil teised vajakajäämised on ühiskonna ja keskkonna arengu mõttes. Ja tuleks, et oma repliiki praegu lõpetada. Ma juhiks tähelepanu taastuvenergia 100 arengukavale, mida riik on ka heaks kiitnud, mis algatati Eesti keskkonnaühenduste ja taastuvenergia koja poolt ja kus välja toodud arengusstsenaariumites on erinevate arvutuste põhjal toodud välja, et aastaks 2030 tegelikult oleks Eestis võimalik elektri- ja soojusmajanduses minna 100%-iliselt üle taastuvenergia allikatele. Jah, et ma võib-olla seoks omavahel ka selle ambitsioonikuse ja siis võimalused, mida sektor riigile või majandusele pakuks. Et ei ole nagu omavahel minu arvates vastandikud, et kui on ambitsioonikam nagu raamistik ja sektor näeb selgelt, et see on riik, see on koht, kus on mõtet investeerida, kus on nagu selged prioriteedid, et siis panustatakse ka rohkem ütleme sellistes tehnoloogia arendustes võimalustesse, mida on siis hiljem võimalik rahaks pöörata teistes riikides, et kui see üldine keskkond on selline kidur, ega siis see ei loo ka võimalusi sektori laiemaks arenguks, et ja seda tulebki nagu selles võtmes vaadata, et kui ka seda hinnaküsimust nüüd analüüsida, et ühelt poolt hind, mida see hind siis tähendab, kas selles hinnas on millised komponentid sisse arvestatud, kas on nagu fossiilkütuste hinnas näiteks sisse arvestatud see majanduslik või looduskahju või mis iganes kahju on tekitatud, et
peaksime omavahel siis võrdlema selliseid võrreldavaid asju, mitte võrreldamatuid asju. Et see on nagu üks moment siin kindlasti. Teine moment on see, et kui taastuvatest allikatest rääkida, siis Euroopa Komisjoni hinnangul jaanuaris kliimapaketiga avaldatud siis mõjuhinnangu kohaselt on elektrienergia hind, hulgihind viimasel 5 aastal vähenenud enam kui kolmandiku. Ja ka seal on oma osa siis taastuvatel allikatel tänu sellele, et taastuvad allikat, nende no, marginaalkulu või see kütusekulu on olematu paljudel juhtudel, et sõltuvad siis allikast. Ja see on siis on toonud selle hinnasurve ka elektriturgudele. Ja kui nüüd soojusest rääkida, siis mis on, no, mida me unustame ära sagele, et hästi oluline on ka rääkida soojusest. Et siin on selgelt taastuvad allikad no, seda hinda alandamas, lihtsalt tuleb leida need regulatiivsed mehanismid, mis motiveeriksid investoreid kütusevahetus raha paigutama, et no, see toob omakorda kaasa, kui tarbe ei võida, et see on hästi oluline. No, kas selles ei olegi probleem turul, et alternatiivkulusid, mida keskkonna mõjud ju on, tavalises turusituatsioonis vähe arvestatakse, et need mehanismid puuduvad. Just a few comments from my side. First of all, if we talk about energy prices, Denmark and Germany are right now the countries which by far the highest energy prices, and I would say of both countries that they're doing economically not too bad. I mean, we have exactly the same discussion also in Germany very often, that people say, oh, the energy prices are way too high, we cannot not sustain, and so on, and so on, and so on. But at the same time, Germany I cannot remember a time where Germany has been in such a good economic situation as it is right now. So therefore, I think energy prices have to be taken into account in a discussion. And I think there is a risk that these prices discussion is dominating too much the discussion, because as a matter of fact, there can be also something that, let's call it a positive rebound effect. What I mean is, if the prices go up, the economy, the actors on the market, they start reacting to it, and they start to come up with more innovative methods, and actually this is one of the key drivers that can also drive innovations. And this is, of course, also a bet on the future. So what is going to happen in the next 10, 20, 30 years? How will energy prices will develop? Maybe we will find the fusion technology finally, and then energy prices will go down. Maybe, maybe not. I think there is a pretty good chance that the prices for oil and for gas will go up in the long term. I mean, even in the US, we can see that the shale gas boom starts to go down again. So therefore, I don't know whether it's going to be the generation of my kids or the generation of my grandkids or the next generation, but there will be a generation which is really unhappy about what we are doing with the resources. So I guess sooner or later there will be the time when the prices will go up. And if we have found then a way to have cheap and reliable resources for electricity and for the other energy forms, I think this will give us a good head start. And we're also doing a lot of projects out of the EU, and we're also a lot of in countries where you have, for example, then through where you have then artificially low energy prices, and you can see in these economies and these societies that, of course, the people are dependent on it because they always have to be able to pay these low prices, but at the same time, they are completely dependent on it, and this is for them not a real driver then for innovation. So therefore, I think we have to embrace the reality that to a certain extent, higher energy prices are not necessarily something bad. I guess the other important topic is then also, when we talk about energy prices or higher energy prices due to renewable energies, we also have to take into account what we are saving, because in Germany, I think we are saving now every year 10 billion euros, money that we don't have to invest into coal or into gas or into oil that we get from other markets.
At the same time, of course, we are investing a lot of money and we have very high cost due to renewable energies. But the difference is that the money that we are investing right now in renewable energies, this is money that is really, let's say, kept at the regional level. I mean, of course, you also have the banks and you also have then the big investors who make money with renewable energies. But 40% of the investments in the renewable energy sector in Germany come from very, very small cooperatives or come from private persons. So, and then you really have the craftsman who goes on the roof and puts there the power plant. So, or the PV, well, PV power plant sounds a bit too big, the PV installation. So I think these are all factors that have to be taken into account. Cost is a big issue. We need to discuss it. But we have to make sure that this is not going to be a no-brainer, that as soon as the cost argument comes up, the discussion is basically over. Kui tohib, mis ma samal teemal jätkan, et teades natuke, mis on ühe, teise või kolmanda tegevuse mõju makromajandusele tervikuna ühe stsenaariumi või teise stsenaariumi mõju, siis ma arvan, et meil seisab ees päris mitu paradigma muutust. Nii-öelda, mida me peame nii-öelda nii otsustajad tasemel kui ka nii-öelda tavatarbija tasemel nii-öelda endas läbi elama. Ja üks nendest on see sama nii-öelda energia hinna küsimus. Et energia hind on oluline näitaja, kuid ta ei ole kindlasti mitte nii oluline, kui me sellele tähelepanu oleme siiamaani pööranud ja tegelikult mida me peame tähelepanu pöörama senisest tunduvalt enam, on see, kuidas üks, teine või kolmas tegevus mõjutab majandust tervikuna. Ma toon näite, juba räägitud biogaasist või biometaanist. Biometaan ei hakka tõenäoliselt mitte kunagi siis võistlema nii-öelda omahinnas maagaasiga, vähemalt teadaolevate projektsioonide põhjal. Seda tuleb nii-öelda maagaasiga samal hinna tasemel hoidmiseks, kas siis subsideerida või siis maksumakse poolt subsideerida või siis maagaasile nii-öelda maksu rakendades. Aga tehes nii-öelda 380 miljonit normaalkuupmeetrit siis biometaani aastas, mis on Eesti ressurssi arvestades selline suhteline maksimum numbereks, siis me toodame sellega aastas 600 miljonit eurot täiendavat SKP eurot. 600 miljonit. 600 miljonit eurot siis aastas lisa SKP-d, mis ei ole taskuraha. Ehk siis see on, ma arvan, et üks olulisemaid paradigma muutusi, mis meil kõigi tuleb läbi elada, energia hind ei ole otsustamise aluseks. Aga siin tulebki suuresti ka välja see, et tegelikult need kasud avalduvad mõnes teises sektoris või pikem aja jooksul. Sellel siin paneeli alguses oli Roberti poolt toodud välja mitmesugused barjäärid ja võib-olla kui nüüd vaadata tulevikku ja tahta veel efektiivsemalt ja kiiremini edasi minna, siis peakski nende barjääride kõrvaldamisega tegelema, et kas siin panelistid või keegi toopis saalis näiteks need samad juba nimetatud biogaasi inimesed oskavad siin välja tuua, et millised suuremad barjäärid on, et sektor, mis sektorid arengud pidurdavad ja mida selleks teha, et need barjääre vähendada. No kui küsimus juba sektorile läks, siis ma võib-olla võtan selle võimaluse, et ma kiiresti nagu resümeerin, et no, mis sektorile on vaja sellist stabiilsust, kindlust, pikaajalist vaadet, et on vaja nagu sellist arusaamist, et sellesse sektorisse on investeeringud oodatud ja see on nagu kõige tähtsam, et reeglid ei muudeta, äkki täiesti nagu tagurpidi ei pöörata seda süsteemi, ei muudeta tagasulatuvalt, et kui see kindlus on olemas, siis ma usun, ülejäänud juba tuleb sinna nagu lisaks. Ja loomulikult me oleme teinud ettepanekuid väga erinevates valdkondades, alates sellest, et kuidas näiteks võiks võrguga liitumise protsessi, loamenetlusi muuta selliselt, et need oleksid rohkem vastavuses, kui ütleme, Euroopa Liidu keskmiste praktikatega, sest tõesti Eesti
Eesti protsessid on kulukad, nad on väga keerulised ja seda mitte ainult meie arvates, aga selleks tellisime ka kolmelt konsultantid, väliskonsultantid, ekspertiisid ja nad seda on öelnud. Ja ka oleme teinud ettepanekud teistes osas, näiteks Tuuleenergia Assotsiatsioon, kuidas siis eemaldada takistusi energiaühistute tegutsemiselt meie klubi, siis millised on takistused olnud väikeenergeetika, mikroenergeetika tegevusel ja nii edasi, aga ma arvan, et kõige olulisem ikkagi on see, et oleks see investeerimiskeskkonna stabiilsus, see on minu arust võiti. No, liiaksin ka siin takistuse või barjääri koha pealt ka selle, et eriti just Euroopa Liidu piiririikides on äärmiselt oluline, et me suudaksime tulemuslikult Euroopa Liiduna tervikuna võidelda kolmandatest riikidest tuleva energia vastu, millel ei ole sellised keskkonna eesmärke ega nõudeid, mida me võime võib-olla isegi väikse liialdusega räpaseks energiaks nimetada, aga kui ta tuleb ilma ühist Euroopa Liidu energiapoliitikat omamata, lihtsalt tuleb meie turule ja konkureerib, siis arusaadavalt on see pigem kõlvatu konkurents, millega on raske võidelda üks ühele, aga millega peaks me saama ühiselt hakkama, ehk siis tegelikult siin kohal on vajalik Euroopa Liidu ühine energiapoliitika. Ja veel, mis ma enne mainisin, mis on küll pigem on nii-öelda nagu siin Eesti, Läti, Leedu küsimus on ka lõpuks see, et see meie elektrisüsteem oleks ühendatud ikkagi Lääne Euroopa elektrivõrguga ja kogu see nii-öelda sünkroonimisala ei oleks enam kuskil loode Venemaal, vaid oleks ikkagi meist lääne pool. See on keegi siin laua ääres või saalis? Jah. Väga hea võimalus küsida siis oma kolleegidelt, keda ma nii kuni iga päev näen. Ja ka siit roheliselt liikumiselt üks küsimus. Alati, kui ma käin mõnedel sellistel säästva arengu või taastuvenergia konverentsidel, siis roheline liikumine on seisukohal, et saastuvenergiat tuleb kasutada järjest rohkem ja transport näiteks peab minema palju säästvamaks. Üle homme on Rail Balticu toetusrühma kokkusaamine ja seal tegelikult rongiliiklus on ju ka säästev, võtab ära maanteelt kaupu, vähendab fossiilsete kütuste tarbimist, võtab ära merelt kaupu, aga seal tegelikult keskkonnaorganisatsioonid vastustavad marsruute. Täpselt sama tuuleparkidega, et täna väga toetatakse taastuvenergiat, aga kui tuleb järgmine tuulepargi planeering ja koha otsimine, siis on väga palju keskkonnakaitselisi vastuargumente. Et kas te ise tunnete, et olukord on paradoksaalne? Ma saan aru, et küsimus on mulle suunatud. Mis puudutab Rail Balticut siis ja säästetransporti, tõepoolest meie huvides on vähendada fossiilseid kütuseid ja nende õhkupaiskamist, mis nagu nüüd Rail Balticu teemaga seondub, on pigem kriitika peamiselt olnud suunatud protsessi vastu, kuidas seda osapoolte kaasamist seni on läbi viidud. Ja kui palju need marsruudid on erinevate osapooltega läbi räägitud ja kui palju seal siis on keskkonna mõjulisi aspekte arvesse võetud. Mis puudutab nüüd tuuleparkide teemat, siis ütleme niimoodi, et see on selline avatud diskussioon, et seal on oma aspekte, mis keskkonna mõju seisukohalt tekitavad väljakutseid, aga me ei näe, et need on täiesti lahendamatud. Aitäh!
aitäh, Valdur Laste Säästu Eesti Instituut. Minu arvates taastuvenergia arengule Eestis pole barjääriks mitte tuulikute konflikt radaritega. Selle õnnetu Nõukogude armeelt päritud radariga, mis on Ämaris kasutusel ja mis loodetavasti varsti kaasaegse radari vastu välja vahetatakse, millele tuulikud nagu mõju ei avalda, et see ei ole barjäär. Kõige suurem barjäär on meie arusaamiste teadmiste nõrkus. Ja seda, et me vähe teame seostest, majanduslikest seostest keskkonna hoiuga ja nii edasi, seda näitab ka tänane diskussioon või vähemalt mõned väljaütlemised tänasel diskussioonil, et taastuva energia edendamine tõstab elektrihinda, see on halb majanduse konkurentsivõimele. Majanduse konkurentsivõime määrab ära sisemajanduse kodutoodangusse pandud energia hulk, mis Eestil on häbematult suur, me oleme tagantpoolt kolmandad oma majandusenergia mahukuse poole pealt. Ja sellele tuleb meil vähe pöörata. Kui me oleme efektiivsed nii energia tootmises kui energia kasutuses, siis on ka energiakulud all. Ja hinnad ühtlustuvad maailmaturul, energiahinnad nii kui nii. Sellest me ei pääse. Ma täna just äsja vaatasin onlainis Eleringi koduleheküljelt, kuidas meil energiavood lähevad. 560 megavatti võimsusest tuleb hetkel Soomest kaablist Eestisse. Kallilt Põhjala turult tuleb Eestisse elektrit. See on väga selge näitaja, et need väited, et elektrihind on kriitiline konkurentsivõime, see ei pea lihtsalt paika. Mul on väga hea meel, et arengufond energiatalgute ja energiamajanduse arengukava uuendamise protsessis seda teadmist ja arusaamist on püüdnud kasvatada väga edukalt. Kahjuks ma näen, et see teadmine ei jõua veel pärale meie otsustajate, meie seadusandjate, meie energiavaldkonna võtmeisikuteni. Näiteks sellest, et ei ole jõudnud, on kas või see sama, et Majanduskommunikatsiooniministeeriumis, Ando, pean sust väga lugu, aga kui sa tuled uue energiamajanduse arengukavas eesmärgiga, mis ütleb, et me tahame sellist energeetikat, mis oleks keskkonnatõhus ja energiatõhus, aga kuni piirini, kuni see ei hakka kahjustama meie majanduse konkurentsivõimet, siis ma tõepoolest ei saa aru, miks see teadmine, mis on arengufondi poolt täna lauale pandud, ei ole jõudnud selle sõnastaja nii. Väga, väga vale signaal oleb meid sealt välja. Teine barjäär on meil kindlasti see, et meie inimesed, avalikus, tõepoolest täna valdav arusaam on, et taastuvenergia on kallis, liiga kallis. Põhjus on väga lihtne. Igakuulise energia arve peal jookseb läbi rida taastuvenergia toetus. Kui me täna toetame põlevkivienergeetikat riigieelarvest, ilma otse tarbija taskust energiaarvatelt seda sisse kasseerimast, aga kasseerime taastuvenergia toetused tarbijalt taskust otse arvetel näidates sisse. Loomulikult tekib vastuseis ja see vastuseis kandub edasi ka igasugustele planeeringutele, arendusprojektidele vastuseisu näol. Nii et siin on jälle koht, kus poliitikakujundaja, majanduskommunikatsiooniministeerium või seadusandja on võimalus väga lihtsalt panna pea pealt jalgadele see protsess. Ja tõepoolest, kas lõpetada ära ka fossiilenergia toetamine igasugusene koos taastuvenergia toetusega ja lasta siis turul kenasti toimida ja seal, kus on tarvis turule sekkuda, nagu siin mainiti biogaasi koha pealt, siis sekkuda aga riigieelarve vahenditest või siis välisvahenditest toetusi, mitte otse tarbija kaela või tarbija kanda
neid toetusi panna nii nagu täna on. Ja kui see takistus ära võetaks, siis muutub eeldatavasti ka suhtumine. Aitäh! Jah, meil aeg surub tagant, aga veel viimased nii-öelda kokkuvõtvad mõtted. Ma lihtsalt kommentaariks, ma kaitseks natuke Andot või Majanduskommunikatsiooniministeeriumi selles mõttes, et sa juhtisid tähelepanu ühele väga olulise punktile, millest varem ka juttu oli, see on üks nii-öelda paradigma muutus, mille seisab on see, et me peame vaatama mõju kogu ühiskonna konkurentsivõimele ja kokku leppima, milles me seda konkurentsivõimet mõõdame ja tegelikult seda Majandusministeerium ja Ando nii-öelda me koos nagu nuputamegi, eks ole, et kuidas see, mis moodi üks teine asi nagu majandustervikuna mõjutab, aga selles mõttes, kui sul on ettepanekuid, kuidas seda paradigma muutust inimesteni kõige lihtsamini viia ja kuidas seda paradigma muutust nagu ellu kutsuda, siis kõik ettepanekud on teretunud, aitäh, Ando nime nimetati, ta saab ka repliigiks sõna. Ja aitäh ja juba kuulasin sellest diskussiooni, et mul oleks õudselt midagi meeldinud, kui siin saalis oleks olnud ka mõni tarbija, elektritarbija, et me küll kõik oleme, eks ju, aga selles mõttes tõenäoliselt näiteks Eesti meedias on väga tugevalt sõna võtnud üks suur elektritarbija nimega Estonian Cell, eks ju, kus toodetakse siis ava puitmassi, eks ju. Et tõenäoliselt oleks tal olnud mõnes kohas teissugune arvamus, kui siin laua taga kuulda oli. Aga ma isegi taha nagu sellest teemast niivõrd rääkida. Esiteks, kuna Valdur arvas, et suur pidur on MKM või ütleme, takistused tekivad siit, siis võib-olla see ka nii on. Alati tuleb endale tuhka pähe raputada. Ma arvan, et tänane protsess, mida me oleme üks läbi viimas, kasvatades seda analüüsivõimekust tõepoolest energiamajanduse arengukava juures üritada väga selgelt kvantitatiivselt hinnata, kuidas me peaksime aastaks 2030-2050 oma energiamajandust ümber korraldama, et selleks me seda protsessi ju teeme, et tõepoolest aru saada, kas me sellises liberaalse energeetika maailmas peame, eks ju, siis suunda muutma. Mida ma tahtsin öelda, et sa tõid näite, et me Soomest impordime praegusel hetkel väga massiivselt sellist taastuv elektrit. Impordime küll, aga ise toodame rohkem kui tarbime, nii et tegelikult me nagu ekspordime seda kõik edasi Lätisse ja Leedusse, kus elektrihinna on kõrgemad, nii et mõned asjad tuleb nagu lõpuli lahti rääkida. Aga mida, ja Peep vastas ära juba selle küsimuse, mida ma tegelikult ise oleks hea meelega vastanud, aga ma tahaksin öelda, et mina ei vastanduks ja teine pool on see, et ma olen seda täiesti nõus. Eesti majandus peabki väga selgelt vaatama, milline on tema energiatarbijat või energiatarbijate tarbimistruktuur. Ehk siis kui ma aluses rääkisin oma ettekandes ka seda, et meil on tõepoolest suur energiatarbimine. Osaliselt on see tingitud sellest, et me tõepoolest oleme ise elektritootja ja meil ongi elektritootmiseks ka oma tarve, eks ju 10% ulatuses. Aga teine pool on kindlasti see, et meie majanduses ongi suured elektritarbijad. On ta siis mingi Estonian Cell, eks ju, kus sisuliselt kogu muutuv kulu on tuleneb elektri ja gaasi hinnast, eks ju, või mõned suured tarbijad muud, eks ju, et see ongi meie Eesti probleem. Ja seda ka tegelikult indikeerib väga tugevalt see sama, mida ma enne ütlesin, et kui me täna näeme, et meie majanduskasv on seiskunud, me põhjendame seda sellega, et energiat tarbiti vähem ja energiahinnad läksid alla, et siis siin on mingisugune lühiühendus, eks ju, et selles valguses ma olen 100% nõus. Me peame panustama rohkem intelligentsemasse majandusse ja lülitame enda majandusest välja suuremaid tarbijaid või sellise väga suure tarbimise osalega olgu tootjad. Suur tänu. Just see on tüüpiline niisugustel juhtudel, kus tegelikult diskussioon hakkab siis pihta, kui aeg hakkab otsa saama ja meie külaliste lennukid on kohe lendamas. Nii et me peame kahjuks lõpetama. Miks on see põhjus, et statistika kaubandus ei tööta? Miks kõik teised riigid teevad ka enda üles ja on nüüd on see
jätan selle õhku. Suur tänu küsimuse eest, aga ma jätan selle küsimuse õhku. Ongi hea põhjus veel kord kokku tulla ja sellest rääkida järgmisel sellisel suuremal koosolekul. Aga sellest paneelist võiksime meelde jätta siis kaks sõna, ambitsioonikus ja paradigma. Tegelikult paradigma muutus. Aitäh! Ja ma sooviksin üle anda Euforis väikse kingituse meie riigikogult. Thanks for coming today, and we will be back soon.